Ni bula, ni bula. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ka ni marau ni da mai sota tale ena dua tale na gauna ni veitalanoa. Qo e Siga Tabu tiko mai Viti, na ika25 ni siga ni vula o Julai, 2021. Oti tiko na 5 ena 12 na miniti ena yakavi. Marautaki sara na nomuni sema tiko mai, e tiko qo eso na noda vulagi dokai, vulagi taukei, so vei ira eratou sa vakaitavi oti ena veitalanoa ena vula oqo, vula icukicuki, e nodratou vakatabakidua tiko na wekada mai na yasana vakaturaga o Rewa. E ka ni marau ni ratou solia mai na nodratou gauna, ena nodratou tuvatuva osooso, e ratou solia me mai dua ga na veitalanoa, me vaka na kena ivalavala. Ni dau oti e dua na veitalanoa ena loma ni dua na yasana, e qai mai dua na kena veitalanoa ka yacana tiko vakaperitania na forum, e? Qo na Rewa Province Forum. Era sureti ga mai ka tiko eso na veiulutaga sa digitaki oti tiko me keimami na veitalanoataka, ena usutu tiko ga ni yasana vakaturaga o Rewa. Da marautaka sara ni ratou tiko voli qo na nodatou vulagi, tiko qo o Inoke Ratukalou, Qei Api Kurusiga, o Ratu Saki Tuisolia, Mereoni Camelakeba Lusio, kei na turaga ni Nabukebuke, o Master Kali Vunidilo. Solia tale tu ga mo Master na nona gauna, na nona veitokoni vei iratou na wekana mataqali ena yasana o Rewa, ena vuku ni veitalanoa ni toso ki liu. Qo na ivatavata ni veiwasei, vatavata ni veilomani, vatavata ni noda mai vuli, da soli vakasama. Vaka tale ga kina na bibi ni noda vakayagataka sara ga na noda dui vosa, na noda laqua, se na noda dui vosa sara ga ni Sucu. Vakabula sara tiko vakalevu vei kemuni taucoko ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni sema mai ena veitalanoa nikua. Au kila ni na dua na veitalanoa warumisa, talanoa eda na vuli kece kina ka titobu na veiulutaga sa digitaki tiko mai meda mai veitalanoa kina nikua. Ia, me vaka na kena ivalavala, ena vuku ni nodratou gole tale mai na nodatou vulagi, e so beka vei kemuni na noda vulagi, o ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, o ni se qai sotavi iratou beka vakadua, se o ni qai sema mai vakadua ena noqu ivatavata, au na kerei iratou kina na wekaqu me ratou na dui vakamacalataki iratou mada vakalekaleka, me tekivutaka na nodatou veitalanoa. Tou na kerei Inoke Ratukalou, keirau ni vakamacalataki koya mada ga vakalekaleka na vanua e cavutu mai kina, na nona cakacaka kei na vanua e vakaitikotiko kina ena tiki ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Kai. Vinaka vakalevu Kai. Vakavinavinaka vakalevu ena yakavi ni siga vinaka nikua ni soli tale e dua na gauna meu vakaitavi tale kina ena kena mai qaravi na forum me baleta tiko na osiosi tale tiko beka ga ni veitalanoa me baleta na yasana o Rewa, na kena veivakatorocaketaki kei na veika keitou dui qarava. Au vakavinavinaka vakalevu kina. Na yacaqu ga au Inoke Ratukalou, au turaga ni Nabua, ena tikina ga o Rewa, ena yasana o Rewa, na noqu itokatoka na Tacini, noqu mataqali na Vusamatai, na noqu yavusa na Vusanamu. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Kai, na nomu vakamacala. Tou na gole sara qo vei Qei Api, keirau ga ni o tabaka nomu vakasaribariba ni nomu mona livaliva, Qei. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au na yacaqu o Api Kurusiga, au cavutu mai na yavusa o Valerau, ena koro Taci, mai na tikina o Noco, ena yasana vakaturaga o Rewa. Na noqu qei e cavutu mai na yavusa o Naduguca, ena mataqali o Nabaiqili, ena koro o Vunisinu, na tikina o Dreketi. Gauna oqo au sa cegu mai na noqu cakacaka, au cakacaka ena loma ni 42 na yabaki, sa cegu mai, au sa tiko i vale. Sa cici vakatoka ga e dua na ka lailai me rawa toka ga kina na isau ni masima. Au vakaitikotiko e Valelevu. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Qei. Tusaki? Ia, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na veituraga, na veimarama na vakarorogo tiko mai edai. Na yacaqu o Saki Tuisolia. Au gone ni yavusa o Navakavu, mataqali o Natabaivalu, mai na tikina o Suva. Yasana tiko o Rewa. Io, noqu koro o Togalevu. Voleka toka ga Suva, voleka Naboro. Keitou yavutu tale ga mai Vanauwaidina mai Naitasiri. Io, au cakacaka tiko edai, au tiko mai, vakatikotiko mai Korea, mai Seoul, mai Korea. Au cakacaka tiko va na Global Green Growth Institute, e dua na international organization e veiqaravi tiko na ka ni noda bula rarama ni noda yaubula. Kena headquarter tiko mai Seoul. Io, au qiri tiko qo mai Amerika, mai Washington DC, sa kere toka qo na dua, au vakabula na oti a vei kemuni, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu, o Tusaki, Mereoni. Keirau ga ni o unmute ga kerekere noqu lewa. Okay. Donu. Vinaka. Dou bula vinaka, ni bula vinaka na turaga kei na marama, ni dou bula vinaka na itokani. Au na yacaqu ga o Mere Onica mai Lakeba Lusio, au marama ni koro Nabua, ena tikina o Rewa, ena loma ni tokatoka mataqali o Tukani, na Vusanamu, au vasu ina koro Taci, na mataqali o Wailailai. Au cakacaka kau veiqaravi tiko ena valeniyama maroroi, na Fiji Museum, ena kena laurai tiko ga na tabana ni vakadidike, va Senior Field Research Officer. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. Vakalevu, kai Meroni, Master Vunidilo. Isa, e dou bula maleka na bula vinaka na wekaqu ena yasana vakaturaga o Rewa. Marautaka na veisemati levu sa mai vakayacora tiko na vatavata qo ena noda mai veikilai, levu na italanoa makawa e mai talanoataki tiko, au mai raici e levu sara na isema. Koya au katuba vakamacala tiko na noqu tokatoka na Bukebuke, na noqu mataqali na Bukebuke, na noqu yavusa tale ga na Bukebuke, na mosi loma ni koro. Na vanua e mai tauyavuia na itikotiko liu ni gone turaga bale na Roko Tui Namosi era sa va tiko qo i Barani. E veivatuloa na koro vou mai tiko nikua. Na veika e ologi tu mai vei keitou mai Colo, niu raica tiko na vatavata qo na vica na yasana me veitalanoataki tiko. Era kaya na noqu, au rawa ni tukuna niu dokadokai au. Au vakamalemaleka ena vuku ni veika e mai yaco tiko ena gauna nikua, e mai semati keda vata e levu na veiyasana ena veiyasa i Viti. Vakabibi na loma ni Colo kei na veiyasana kece na loma i Viti Levu. Au vakamalemaleka vakalevu na tinai tamaqu e vasu ena iTavuni. O tinai tamaqu. Koya au raica tiko na keitou isema vei iratou na Tui Waimaro, o ratou na Kui Nadakuni Daudau sa leca. Vata kei iratou na Kui Kurakurukuru Vakatini. Na veimata e vosa qo na Vakavula yaco tale tiko ia. Mai yaco tale e Rewa loma ni koro ena italanoa kei iratou na wekaqu Nuku ni Tabua. Au vakamalemaleka ia, e vakavure vakasama vei keda na iTaukei. Ena noda, na bibi ni keda isema. Koya au mai vakamacala tiko tiko vakalekaleka. Au mai vesu tu qo ena vuku ni COVID e Hawaii. Dodonu mo se mai lesu mo kawa tale na koro mo vateitei ia vakalada. Mo vakavoleka na gaunisala ni veikoro, veikoro na wekada. Koya au marau tiko niu mai lewena na veitalanoa vakaturaga ni yasana ena bogi nikua. Maleka vakalevu. Naka, naka, naka. Naka. Maleka, maleka vakalevu. Ni sa vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudou na turaga na marama ena nomudou dui vakamacalataki kemudou mai. Me vaka e koya o Lavo, e tiko na isema vakaveiwekani, isema vakavuli, e levu na isema e tiko ena yakavi vinaka nikua, e. Ia au marautaka vakalevu na noqu saravi kemudou tiko na veiwekani, au raica tiko na duidui tabana ni dui cakacaka e dou dui matataka mai. Tiko na tabana ni vakadidike me baleta na iyaubula, me baleta na qele, na tabana ni vakadidike ni veika makawa, na veika vakabisinisi, vaka tale ga kina na ulutaga ni vuli, vaka tale ga kina na veiliutaki ni matanitu ena kena qaravi na bula vakailavo ni dua na matanitu. Au a diva, e lelevu era vinakata tale ga me ra gole mai ena veitalanoa oqo, ia, o kemudou na le vica na wekaqu qo dou sa mai kacivi, mo dou mai lewe ni veitalanoa oqo. Au kila ni dou sa na matataki ira na dui wekada era vakarogo tu mai qo ena veiyasai Viti. Levu era vakabula sara tiko mai qo, era taleitaka vakalevu na kemudou irairai, dou bulabula nako, dou rairai drokadroka. Naka. E seirau na kemudou ituvaki ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni na lakolako vata tale ga kei na maucokona ni ulutaga e tou na veitalanoataka ena siga vinaka nikua. Maleka, maleka sara vakalevu vei kemudou vakayadudua ena nomudou soli na nomudou gauna, me tou mai veitalanoa ena vuku ni noda veivakayaloqaqataki tiko vakakawatamata, tabu saka yani. Vinaka vakalevu. Ia na imatai ni nodatou ulutaga ni lewe ni veitalanoa nikua, tou na gole mada ina koro Nabua, vei Noke Ratukalou. Keirau ga ni o semata ga mai na nomu a sa talanoa oti ena nomu a gole mai na ivatavata qo, ena vuku tiko ga ni lewe ni noke ni yasana o Rewa, kei na bibi ni kena vakayagataki na qele. E dua na rawa ni tou tekivuna ga kina na veitalanoa nikua, Kai, kevaka e rawa. Naka. Naka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Kai. Taumada au na vinakata meu tekivuna ga na levu ni qele vata tale ga kei na kalasitaki ni qele tu ena noda vanua. Au vakabauta ni keitou na tabana ni teitei se na planning ni tabana ni teitei. Keitou dau raica na tabana oqo na levu ni vanua vata tale ga na itei me teivaki. Io, vakacaca ga meu vakaraitaka ga yani na kena kalasitaki na qele. Na qele kalasi dua e 16 ga na pasede e tiko na vanua oqo o Viti Levu. 15 na pasede e tiko mai Vanua Levu. Na vanua sega soti sara ni vinaka sara na kena kalasitaki na qele na noda vanua, kalasi tolu kei na kalasi rua kei na va. 17 na pasede na vanua o Viti Levu, 13 na pasede na vanua o Vanua Levu. Ia koya na qele e via veidelana ka voravora sara e kalasi lima kei na kalasi walu. 67 na pasede na vanua o Viti Levu, 72 na pasede na vanua o Vanua Levu. Kena ibalebale ni vanua ga e rawa ni da vakayagataka vakavinaka, koya na kalasi dua kei na kalasi va. Koya e via 33 toka ga na pasede e Viti Levu. 28 na pasede ena ivanua. Io. Koya na ni sa da lewe levu, sa levu sara na vanua sa vakayagataki na veimataqali vakayagataki ni qele me vaka na kena vakaduri na tauni, na gaunisala, na rara ni waqavuka, na veika taucoko oqo. E cakacakataki tiko ga na veika kece oqo ena vanua Buca. Koya e 33 na pasede. Kena ibalebale sa toso keda iwiliwili vata kei na vanua eda sa oti mai na vanua e Buca, sa da toso cake na veiulunivanua. Da toso cake na veiulunivanua, sa da sega ni da vakayagataka na qele me maroroi na kena vakayagataki me vaka eda ra dau cakava tu na noda qase e liu. Era teitei, e yacana tiko na shifting cultivation na kena vosa vavalagi. Ra teitei toso. Ni oti ga na nodra teitei na yabaki qo ena vanua qo, ra toso tale e dua tale na vanua. Ena gauna ya, baleta ni se levu na vanua, se da lewe lailai. Ia na gauna qo sa sigi rawa, sa da lisi, sa da vakayagataka toka ga dua na tiki ni qele lailai. Ia kevaka e qai baba, sa na qai da sigi teitakosova na veiulunivanua oqo ena so na ka me da tei kina. Sa na vakavuna na sisi ni qele. Na sisi ni qele tu qo i Viti na gauna qo, me vaka au a sa vakamacalataka oti mai, me rawa ni tekivu wale ga kina noda veitalanoa. Ena uluniwai o Rewa me kauta sobu mai Gusuniwai, e 9.3 na milioni na tani na qele e lako tiko mai kea na veiyabaki. Ia oqo na nodratou vakadidike na JICA ena savi. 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 Ena yabaki 1998. Na uluniwai na Ba e 6.4 na milioni na tani. E Sigatoka e 1.1 na milioni na tani. Vata kei Nadi, 4.2 na milioni na tani. Ia oqo, ena 1998. Me yacova mai na gauna oqo, au vakabauta ni sa rairai sivia sara na sisi ni qele, na kena tauri tale ga ena cakacaka oqo, na kena sa sivia sara na sisi mai na veiuluniwai, na kena tubu cake na keda iwiliwili, vaka tale ga kina na kena vakayagataki na vanua mai na uluniwai, vaka eda sa kila tiko. Io, koya au tekivu mai na kina noda veitalanoa na kena vakayagataki na qele. Io, au na noqu rai ni dodonu ga me keda sa toso cake na veiuluniwai. Dodonu me tiko na ivakarau ni teitei dodonu me da vakayagataka. Da kila vakavinaka na ira na turaga ni China, era lako mai, era sa mai vakayagataka na noda vanua. Na veiuluniwai oqo era tei jinja kina. Ia era cukiraka vakavinaka sara ga na qele. Ni lako ga mai e dua na uca levu, na qele ya e vakadui wai. Me vaka eda sa kila tiko na kena itukutuku, e. Ia na vanua tale ga ni Teidovu, na gauna mai yaco kina na kena soli lesu tale mai na noda vanua, na independence, na 1970. E a mai yaco tale ga kina na kena tatadoladola na makete nei Viti vuravura. Sa lailai tale ga na vanua ni Teidovu, sa ra qai dolava me tei ena veiulunivanua. Kena caka oqo sega tu ni maroroi na vanua me dua na ka me tei takosova na veiulunivanua. Era teitei tu ena 30 na degree na slope, vaka tale ga kina so na vanua e 40. Lai vakavuna na sisi ni qele, kena vovodea na veiuciwai. Sa qai dau vagataka tu na ilavo, dua na ilavo levu sara na matanitu me keli laivi mai kina na qele koya sa lai tu ena veiuciwai. Ia sa koya beka ya me rawa ni tekivu toka kina na nodatou veitalanoa na. Isa. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Kai, au kila na nomu a vakamacala ena nomu a gole mai na macawa rua sa oti. E levu sara ga ra veitaratara mai, era kurabui ena kena vakamacalataki vakamatailalai, soli na kena fika me vaka ni o ni vuniwai sara ga ni qele, soil scientist. Ia qo na tarogi, na gole mada vei ratou sa keitou solia, Kai, me baleta na nomu a, ena vuku ni nomudou cakacaka vaka na National Planning Office, se vei kemudou na tabana ni na veiqaravi ni matanitu ena nomu a se tiko voli e Viti. A bau tu eso na nomudou isema beka vakacakacaka se na kena kilai na cakacaka eratou qarava tiko i Noke Ratu Kalou ena vuku ni kena vakayagataki na qele kei na fika qo ko ratou vakunea ratou na JICA. Ena levu ni milioni na tani na qele ko ra sisi tiko. Ena kena sema vata na veika e gadreva na matanitu me toso ki liu ena vuku ni teitei. Ia qo na veika e sotava tiko na dui vanua e sa cavuta mai ya o Inoke. Dua mada nomu vakamacala i kea, Tusaki. Io, vinaka vakalevu, Doctor T. Au vakanananu vakalevu na nona vakamacala tiko mai o Inoke baleta na veiwasei tiko mai baleta na noda veitiki ni qele e Viti. Vata kei na vakabibi na qele ko e nanumi tiko ni qele eda rawa ni teitei, e vei 30 tiko beka na pasede, Inoke. 33, e? 33. Ia, vakacaca e Viti, Vanua Levu beka, e vei 30 tiko beka na pasede. E levu na qele ka e sa ra lisitaki sara tu ga, ni qai dau lisitaki vakabibi na vanua ni, io, Buca vaka mai Nasese Vakara, mai Sigatoka, Nadi, Lautoka. Levu na qele kece ka sa lisitaki sara tu ga, sa ra tu, sa ra kuvuti tu ena Teidovu, e. Io, niu raica mada na statistics na noda agricultural sector. E via, gauna ka qo, e via 12, 13 tiko beka na pasede na kena cau va na bula vakailavo na noda vanua, na GDP. Se donu tiko beka, e? Io, e Viti e levu sara na, e liu, e se levu sara na, io, io, ka dina, donu. Na noda teidovu, vata kei na levu ni dovu da dau rawata tiko. Io. Io, na gauna ka qo, na gauna e liu e 26 na pasede. Io. Se kaukauwa sara na noda agricultural sector. Sa lutu sara mai, gauna ka qo sa kila sa rauta beka ni 13 pasede se 12 na pasede. Sa vakaraitaki vei keda ni se tiko ga na qele. Io. E sa malumalumu na teitei vata na ilavo taroga. Io. Io. Ia, mai na gauna ka e se ladalada sara na tourism industry. Ni vosota na wekaqu, ni vosa tiko vakaneitou. Io. Io. Se ladalada sara na tourism industry. Ia gauna ka qo na tourism industry. Vinaka, vinaka. Ko sara mai sa via mai 25% tiko ni GDP. Ke male, e vei 1 na dola ni lavo ni GDP e tarawati tiko, e via 25 na sede e tarawati tiko mai na saravanua. Ia sa mai malumalumu sara na sector. E qoi tale ga e dua na vuna e mai vakavuna tiko na leqa ni noda economy. Io. Au matau vakaraitaka tiko ya ni Na vica na yabaki sa mai kece qoi, e dau sakitaki tiko na matanitu ni dau tukuni tiko, o, you know, sa vica mai qo na yabaki ni strong positive growth. Ia, e tarai tiko na ka da mai kalougata tiko na kena kaukauwa sara mai na tourism industry. Na kena kaukauwa mai na tourism industry sa mai rawa ilavo na tiko. Sa mai vakawelewele tale tiko ga. Dina sa lutu tiko na sugar industry, lutu tiko mai na forestry, vakabibi o ratou na primary industries. Ia, tavari kauwaitaki sara vakalevu ni sa kaukauwa mai na noda rawa ilavo mai vua na tourism industry. Ni qai vata tiko na tubu ni economy, ni tubu ni economy, qai vata na tubu ni taxation income ni matanitu. Sa dua na gauna na koya e dosivi tiko mai na matanitu. Au dau veiwaseitaka tiko ni na matanitu na vica na yabaki sa mai kece qoi, na noqu rai o yau. E dua na ka na noda wele tiko. E vaka tiko e dua na gone me cauravou beka. E cakacaka tiko, sa toso na mai na kena isau. Living a good life. Marau tiko, partying every day. E warai me tu me maroroi lavo toka me gone ni me bula dredre. Qai yaco mai dua na gauna sa vaka e lutu mai na income na cavalo. Sa qai mai vere vakamalua na koya e lequ tiko, sa mai vakanuinui vakasivia va na noda tourism industry. Sa mai vakaweleweletaka na noda agriculture sector. Io. Ke tarai tale beka ga va na, vaka tiko vei au na statistics ni na budget ni matanitu. Ia, vaka vei au na, o Noke na kila na ko sara tiko ga qoi. Na budget beka ni matanitu na agriculture sector sa ladalada sara tu. Tarai ni veiwasei mai, veivotai mai na ilavo. E mai warai mai yaga sara tu ga na ilavo e vakaraitaki tu va na agriculture sector. Vei tiko na policy vata kei na priority ni matanitu. E koya vakavuni le vakalekaleka tiko. Na gauna qai mai yaco qo na COVID, sa korusa na tourism industry. Sa tamai leqa tiko yani, warai broad tu na base ni noda economy. E koya vei keda me ka qori ni veiwaseitaka tiko na noda vakanamata e liu. Dua na ka bibi vei keda na agriculture sector. Baleta ni tiko vei keda na qele, levu na ka e taro ni tea, ta export taka me rawa ni rawa tiko na noda ilavo vakavanua, me rawa ni rawa tiko na bula ni kura na noda lewe ni vanua. Ena gauna tale ga qoi, sa tiko tale ga na challenge ni na climate change vata ka na environmental sustainability ni noda toso tiko ena noda development. Io. E tale ga vaka na vanua au cakacaka tiko ia mai Korea, dua sara neitou itavi levu gona neitou veiviko. Keitou tiko neitou office e Viti. Neitou office e tiko sara ga va na level 9 mai va na Rola Labalavu House, va na Ministry of Economy. O keitou neitou soqosoqo e dau veivuke vei kora na developing countries. Na nodra vakauqeti me ra, nodra manage-taka na nodra economy me ra environmentally sustainable. Me ra vakarautaki kora tale tiko ga va na veisau ni draki sa na bula tiko na climate change. Io, vakamacala tiko mai qori o Inoke. Au na ka ga au rawa ni veiwaseitaka toka mada na gauna ga mai tekivu tiko na nodatou veivosaki. Sa tiko qori na qele available tiko. E via roughly 30%. Ena qele ka qori sa vakarautaki vakadede, sa vakayagataki tiko mai vakadede sara. Ia, na noda vakatorocaketaki keda tale ga vaka ena noda teitei, e tiko tale ga na kena cost. E warai sa teitei tiko ga. E vakabibi qori ni ta dolava na lewe ni loma ni vanua me musu na kau, ta teitei ya, qai vata mai na soil erosion. Tarai, ta dau vakawelewele tu na lewe ni vanua, ta warai ni vakasamataka sara vakalevu. Ko na vakavuna tiko na luvu tiko ni uciwai mai Nadi, mai Sigatoka, mai Ra, mai Ba, mai ya. E vakavuna tiko e ko na siltation, ko e kuiti mai na loma ni veiuciwai kece kai. Ko e dua na budget levu ni, e dua tiko dua na budget ni matanitu me dau keli tiko na uciwai. Kevaka e warai dau keli wasoma, e vakavuna tiko na luvu. Ia sa qai koya tale ga mai na bibi ni vakayagataki ni climate friendly practices ni agriculture. O na ka qo sa tukuni teitei ga vakalialia. Sa vakauqeti tiko me da teitei, ta maroroi tale tiko ga na kena revurevu va na noda environment. Na ta dau maroroi, sa na kila tiko qori o Inoke ni gauna ka qo sa promote tiko, warai me da promote ga me da teitei, da teitei, da vakayagataka tale na veimataqali sala ni teitei e rawa ni maroroi na noda environment. Me vakacalacala qori vaka na mataqali kova, vaka na vakayagataki ni pesticide. Vaka tale ga ia qori na erosion, soil erosion. Koya e vakavuna tiko me ra dau ma sinai tiko ena vakaleqolego tiko na noda uciwai, vakavuna sara tiko na luvu. Ko kece koya me balance taki tiko. Io. Koya ga mata via vosa e toka na tekivu tiko na tou veitalanoa, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka sara. Vinaka vakalevu Ratu. Tou se tiko ga na ulutaga qo, e, tou na taro mada vei kai o Mereoni, ena vuku ni nodratou tabana ni vakadidike ena Fiji Museum. Ni levu vakauasivi vei iratou, tou na gole tale mada ena loma ni tebara, e, tou na gole mada yani na nomudou yasana o Rewa. Ni levu na koro makawa era kunei ena veibucabuca. Ia sa qai tiko na gadrevi ni kena gadrevi me toso na vakayagataki na qele me caka kina teitei, me tara kina na gaunisala, ko sa tara tu kina qo na waqavuka. Ia era tu so na koro makawa era tu ena veivanua kece qo, e qai tiko na waluvu kei na veika kece vaqo. Tou na taroga mada vei kai Mereoni ena vuku ni nomudou cakacaka ena Fiji Museum. Ena nomudou vakadidike kei na bibi ni kena taqomaki na veikoro makawa, ia lako vata tale tiko ga na veiveisau ni draki kei na veika e sa vakamacalataki oti mai qo. Dua mada nomu vakamacala kea kai Mereoni. Rawa ni unmute ga kerekere noqu lewa. Vinaka vakalevu marama kai, vinaka vakalevu kemudrau na turaga na vakamacala totoka me baleta na qele. Ena vuku ni veiqaravi ni vale ni maroroi, na kena maroroi na noda vei, tiko na so na ikeli makawa, na ikeli ni valu, e vakatokai o koya me ring ditch na yacana vavalagi. Tiko tale ga na eso na ivakananumi era okati ena kena maroroi ena ruku ni lawa e veiqaravi kina na tabana ni vakadidike na vale ni maroroi. Vei kemuni na turaga kei na marama, kei kemudou na itokani, na lawa e veiqaravi kina na tabana ni vakadidike ka e dau okati tiko ena ruku ni neitou veiqaravi, e vakatokai tiko koya na POAPI Act, na Preservation of Archaeological and Paleontological Objects of Interest, e. Ena ruku ni lawa oqo era okati kina na kena maroroi na veika makawa me baleti keda na itaukei ni vanua. Me vaka e vakaraitaka tiko o marama kai, ena vuku ni veivakatorocaketaki, na veiveisau tiko ni draki, na lawa e kovuta tiko na neitou veiqaravi, keitou dau segata tiko na kena dau maroroi na veiyau vaka oqo, e mai va na veivakatorocaketaki eso se na, e dina ni tarai keda tiko na veiveisau ni draki, e dau tarai ni vakalevu na veika vakamareqeti vaka oqo vei keda na iTaukei. Vei kedatou na yasana vakaturaga o Rewa, au vakabauta se lailai sara tiko na veiqaravi ni neitou tabana ena loma ni nodatou yasana. E vica beka ga na koro era sa qaravi oti, dua vei ira e wili tiko kina na vanua e tiko kina na ivovo ni valu makawa e tiko mai Bilo vei iratou na wekadatou mai Waiqanaki. Oqo na kena maroroi tiko ga na veika makawa me baleti keda. Ena ruku ni lawa ni veiqaravi, e dau tiko e vica na mita e dau yalani tani mai, me vakarivirivi mai va na vanua e tiko kina na, taura mada kevaka e dua na koro makawa, e vakarivirivi keitou dau taura tiko e 60 na mita. Ia e vakatautaki tiko va na levu ni qele ena vakayagataki se na levu ni vanua, kevaka e voleka i wai se voleka ina dua na iteitei, keitou dau saga me keitou dau raica na cava e rawa ni veiganiti vua na ka e caka vua na dela ni qele se na vanua e volekata yani na veikoro makawa vaka oqo, me na veiganiti tiko na veika e maroroi vata kei na vanua era vakayagataki yani. Au vakabauta ya vei kemudou na turaga kei na marama, vakalekaleka na veika e veiqaravi kina na vale ni maroroi, ena kena maroroi na veika makawa me baleti keda na iTaukei. Vinaka vakalevu marama kai. Vinaka, vinaka vakalevu sara, e. Totoka na nomu semata mai ena veitalanoa, ena vuku ni kena sagai me taqomaki na noda koro makawa. Au kila ni ena 1976, a gole mai kina i Viti e dua na turaga ni Canada, e, o John Perry. Na ka e sa qai cakava o koya, sa qai ratou vakayagataka na aerial photographs. Au kila dua beka na ka oqo ena gadrevi me vakayagataki vakalevu e Viti ena gauna oqo, ena kena sa yaco tiko mai oqo na veiveisau ni draki, na waluvu sa yaco veitarataravi, na kena gadrevi me vakayagataki na qele me tei kina e levu na kau, da qai raica kina na vakayagataki ni taba, aerial photographs, na veika kece vaya, e gadrevi sara ga me caka vakalevu, e, me taba tu, da sega ni kila ni na waluvu mai e dua na gauna, era sa na yali eso na koro makawa vaqo, ia e bau tu eso na itaba se so beka na ka e vakananumi me tu, me kilai ni dua oqo na vaya tu kina dua na koro makawa. But kevaka sega ni ra maroroi na itukutuku vaka oqo, e yaco ga mai na waluvu, sa mai yali yani, sa na qai tu beka ga na kena italanoa, e, se na yaco beka ni koro makawa, se yaco beka ni keli, me qai tu na kena ivakananumi, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Kaimeraoi, na nomu vakamacalataka mai ya ni na cakacaka tale ga ni vale ni yau makawa e sema tale tiko ga ki na qele, qele vata ga ni teitei, ko vakamacalataki tiko qo, qele tale ga ni vanataki ni saravanua, e lako tale tiko ga kina vei keitou na Fiji Museum ena vuku ni ecotourism tale ga, e. Lako tale tiko ga kina na vosa ya na sustainable, e, tourism, e lako vata tale tiko kina. Vinaka vakalevu. Ia Kai, dua na ka o via tukuna, Inoke? Orait. Io, au vinakata meu vakaraitaka ni na kena vagataki na aerial photograph, keitou se vagataka sara mai na 1976. Na noqu tekivu cakacaka au sa ratou vagataka tu. Tu vei keitou na aerial photograph taucoko i Viti. Ni dau caka vaqo dua na agriculture census, na itavi tiko ni matanitu ni Niusiladi se Australia me ratou dau taura tale dua na flight na waqavuka, na Air Force dau vagataki, me tara na itaba kei Viti Levu, i Vanua Levu kei na veiyanuyanu kece qo ena vei 10 na yabaki. Aerial photograph vou, e. Kena ikarua tale ga tu, sa tu na satellite imageries, koya e taura mai na satellites. E 24 na aua na nona vuka wavokiti vuravura, dua na flight na satellite. E biuta mai vuravura na itaba ni veivanua koya e vukaca. Koya sa tu kece vei keda, tu na kena misini keitou dau vagataka me laurai kina na cava keitou rawa ni kalasitaka na dela ni qele, sa tu makawa vei keda. Ia au vakabauta ni ka ya dodonu me vakamatatataki me ra kila na veitabana eso ko ra cakacaka tale ga ina qele. Me rawa ni ra vagataka tale ga me rawarawa na cakacaka ni da vagataka ya. Keitou vagataka tale ga e dua na turaga mai kerei keitou, ke keirau ni keitou vukei koya. Nona study taka tiko o koya na vanua mai Denarau, na compensation, e? Qai ni laurai rawa tiko ko ira na veiyanuyanu lalai era tu voli ena veidogodogo mai Denarau. Baleta ni sa cakacaka i kea na katavila sa buluta. Keitou qai lesu tale na itaba ni yabaki 1953. Era tu laurai vinaka sara tu ga kina ko na yanuyanu lalai ya. Isa. A qai mai vagataki ya me rawa ni ratou vagataki kei qele na compensate taki ni qele. Koya sa buluta kece vakadua na nukunuku na gauna develop taki kina o Denarau. Denarau. Vinaka. O, vinaka, vinaka vakalevu sara Kai. Da raica na veitalanoa sara ga qo e yaga gona kina, e, na noda veiwaseitaka na veika e cakava tiko na veitabana, ratou na agriculture, vei ratou na tabana ni research mai na SPC, Fiji Museum. E ratou qai lai vakamacala tiko ratou na Ministry of Finance kei na National Planning Office. O keda tou na tiko ni ra, eda dui cakava kece tiko na veika kece qo ena dela ni qele. Totoka. Vinaka vakalevu sara, kai Inoke, na nomu wasea mai na ulutaga ya. Rawa sara ga ni rau na qai veitalanoa na veiwekani mai Nabua ena ulutaga qo ni kena wasei ena itukutuku qo. Vinaka, vinaka. Ena vuku ni aerial photographs. Dua na ka dina e dau vakayagataki o ira na vakadidike. Vinaka. Tou na gole sara qo vei Qei. Qei Api. Ena vuku ni ulutaga ni bisinisi, me vaka ni vuqa na marama, o ni ra curu tiko mai na nomuni le kalasi ni caka vuli, caka bisinisi, Qei. So tale ga vei ira na marama qo era vakacakacakataka tiko mai na nodra bisinisi mai na qele. Era vakayagataka beka na senikau, se ra vakayagataka na veiyau bula. Dua mada nomu vakamacala ena tikina ya, me semata na veitalanoa sa ratou tekivuna mai qo na wekada, Qei. Ke rawa ga ni o unmute-taka ga na nomu monalivaliva. Au raica tiko ni au rogoca na veivosaki sa cici tiko mai qo, e veitauriliga tiko mai, e qai sara ina private sector, na bisinisi. Vakataka mada o yau, kevaka e caka na cagilaba, baleta niu dau caka volitaki virgin coconut oil, o ira kece na dau kauta mai na noqu virgin coconut oil, ni sa leqa nodra veinuinui, dua na gauna balavu ena warai tiko mai na virgin coconut oil. Vinaka, vinaka. Ia, e agriculture, e? Agriculture. Au vakasamataka tale ga na niu volitaki honey. Ni sa vakarau qo me caka na cagilaba, o ira na dau susu ni levu vei ira, kevaka e se bera ni gauna me caka kina na harvest. O koya sa na lai saga tu vakatotolo me harvest mai. E veitauriliga taucoko na ka qo, qai yani va na noda economy, vaka ga na ka e vakaraitaka tiko o Tusaki. Bibi, baleta niu raica na bisinisi era vakabisinisi tiko kina o ira na noda marama mai na koro. Warai soti ni levu sara na, warai ni raraba, e. E vaka era cakava tiko ga e dua na ka, na ka ga au a raica ga mai noqu tubu mai na koro, au se raica ni se caka tiko ga qo. E teri vaka me so tale na ka vou, e. Au nanuma kina na bibi ni kila na, meu tukuna mada dua na vosa vakavalagi, na information, e. Na kena kau yani na itukutuku ina noda veikorokoro. Au teri kila vinaka se o cei ena cakava na cakacaka qo, o cei ena cakava na cakacaka qo. E qai mai va na valenivolavola ni yasana, se vei ira na marama, e qai mai na valenivolavola ni soqosoqo vakamarama, soqosoqo vakamarama. Baleta na tamata me kila tiko na cava e yaco tiko. Baleta ke ra sa tiko na vakabisinisi, me ra kila e vei na vanua e qai mai kina na ilavo. Era rawa ni ra vukei kina me ra toso kina dua tale na vatavata ni bisinisi. Au raica tiko na veika e tukuna tiko o Tusaki, na green growth, e? Au kila ni ratou sa mai tiko ena the Ministry of Finance. Tiko vei iratou na veivuke me baleta na teitei, na veika kece me baleta na bisinisi. Vata kei na nodra, na kau na itukutuku qo va na noda veikorokoro me ra kila. Au teri kila vinaka se gaunisala cava ena taura, kau beka vei turaga ni koro, se vei liuliu ni soqosoqo vakamarama. Na vanua e qai mai kina na veivuke. Na Canadian Consulate mai Wellington, dau solia dua na veivuke ina Pasifika. The US Embassy, e caka kina na vuli, e veivuke tiko qo va na so na bisinisi vou o koya, ka vou e dola tu na gauna qo. The European Union, na New Zealand, na New Zealand, o ratou na community funding, na Direct Aid Program mai na Australian High Commission, na Women's Fund mai DFAT. Qo na itukutuku e dodonu me tete yani vei ira na noda, me ra kila, qo na, e tiko na ilavo ena vukei ira, me ra toso cake vakalailai ki na vatavata ka tarava. Au raica ni se caka tiko ga na tara kuka, na caka qari, na caka sasa, na ka ga se dau caka tiko ga mai liu, era cakava tiko. E teri ca, e vinaka. Io, au kila ni na vinaka me tukuni beka vei ira e dua na sala me na kau kina na itukutuku qo vei ira. O yau a mai cicivaka na Direct Aid Program mai DFAT ena loma ni vitu na yabaki sa oti, au sa qai cegu mai na vula o December. Ena veikorokoro ni qai mai kina na ivola ni kerekere, ena qai e dua na kerekere ki na na valenivolavola ni yasana me vakadeitaka mai ni qo na koro dina e yaco tiko kina na ka qo, o ratou ratou vinakata me ratou cakava na ka qo, ratou via susuoni, se ratou via talitali, se ratou vinakata me ratou vakavulici ira na nodra gone yalewa na talitali, na vavakula, na ka taucoko ya. Io, e warai tiko ni dua na sala e qai yani kina na itukutuku vei ira. Au via tukuna ni ena loma ni walu na yabaki au cicivaka tiko na fund qo, dua na ka au raica ni e dau lailai na kerekere mai Rewa. Au teri kila vinaka se cava e leqa tiko, o keda eda voleka i Suva. E dodonu meda na vulica tiko to be informed. Meda kila e levu na ka. E vaka eda sa rauti keda tiko ga na vanua da sa tiko kina. Na gauna qai, au qai raica ni levu na kerekere e qai tiko ga mai qo i Tailevu, mai Tasiri, Ra, au raica ni warai ni, au dau tukuna tiko vei ira na cakacaka vata kei au. Au warai vakadua ni dau raica tiko na ivola ni kerekere e qai mai Rewa. So na gauna ni qai mai e dua e teri taucoko. Teri taucoko. Io, na ka au dau nanuma tiko, ena qai vakacava na itukutuku qo vei ira i sana qo. Vei ira i sana qo, mera na rawa ni kila kina ni tu na veivuke me tubu nodra bisinisi ki na vatavata ka tarava. Ia na kila vakataka ni da tu vakaraitaka tiko qo baleta na teitei. E sini rawa ni da tu tukuna vaqo ni sini rawa ni da mai bisinisitaka o keda mai Rewa e so na ka ni teitei. E tu. But o keda e levu ga na ka eda bisinisitaka na ka e keimami dau tukuna mai Rewa na boi ca. Na boi ca. Na kakana ni waitui. Io, e tu tale ga e so na vanua me rawa ni toso kina. E rawa ni caka so na susu vuaka se susu toa, e? Na kena veivosakitaki. Io, au matalau niu rogoca na itukutuku qo, baleta ni o yau lewe tiko ni Women Entrepreneurs Business Council i Viti. Au qai dau raica tiko na green growth in business. Au marautaka na ka e vakaraitaka mai Atusaki, baleta niu a kerea e rua vei iratou me ratou mai vosa vei ira na neitou marama baleta na funding ko e tiko vei iratou. E a beka ga au na ka au rawa ni tukuna na gauna qo me baleta na bisinisi. Na kena, baleta na ka taucoko qo e point to the private sector, e? Ia. Ia na private sector e tero ni cici duadua, o koya me na raica tiko na qele e tiko, e bulabula tiko na qele se warai, ena vakabulabulataki vakacava, ena tarovi vakacava na sisi ni qele, na kau cava me na tei, na ka taucoko ena taura tiko dua na gauna na noda vuli vata kei na kena cakacakataki. Na. Se vinaka, vinaka vakalevu sara qai. Dua na ulutaga vinaka ya, na information and innovation, e? Rawa ni vakacuruma tale ni loma, dua tale na vosa ni, vosa vakaburebasaga, innovation, e? Me tale ni loma, me kena ikuri, e? Ni veika ni sa tiko na itukutuku gadrevi me yaco yani, e kena ikarua na kena laveti cake na veika e caka tiko. Me veisau beka me vaka na ka au vakamacalataka tiko qai na noa, e. Ke sa yaco mai qo na COVID-19 sa na veisau beka e so na ka era cakava tiko beka e so na dau caka bisinisi. E salasala vata tiko na veika eda sotava tiko na gauna nikua, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara, qai na nomu wasea mai ya. Vakauasivi tale ga na funding. Na ilavo, baleta ni vei keda na iTaukei da vakarorogo tiko mai nikua, vuqa vei ira sema tiko mai qo, era gadreva me toso na nodra bisinisi, e cava ga era gadreva me ra cakava, teitei, se cava ga, era gadrevi na makala, e? E lavo, Masta Vunidilo, ratou kila mai na koro, mai Namosi. Ia, vosa sara mai na vo, vakamacalataka mada mai so na italanoa ni makala kei na veitokoni e gadrevi ena vuku ni wekadatou mai Rewa. Vinaka Lavo. Ia, isa, au kere, mataka kere veivosa tiko vei kemudou na wekaqu mataqali mai Rewa. Ni mai lewena tiko na mata veitalanoa vinaka oqo, veitalanoa momona, vakavure vakasama. Au na lesu tale ga na ikau taumada ni veitalanoa. E kauta cake tiko mai na wekadatou mai na koro Nabua, e. O Ratu Kalou ena vuku ni qele, ko na 9.3 na milioni na tani. Ko na vakadidike na 1998. A sa oti qo 23 na yabaki. Sega tale ni dua na ka e vakadikevi kena ibalebale na wiliwili qo. Mata sa na toso cake sara ga. Vaka na ka vakaraitaka toka mai o Tusaki tale ga ya na kena semati vata tiko na qele kei na iyaubula e rawa ka tiko mai kina na matanitu, e. Au vakasamataka tiko ni veitalanoataki tiko na 30 na pasede qo. e 68 na pasede o koya na kalasi lima ono. Ko vakamacalataka toka mai o kea, e sega ni dua e veitalanoataka tiko. Ia ko na uma ni qele ya ko tiko mai i cake, ko sisi tiko mai vei keitou beka na taukei ni vanua ena loma ni colo kei Viti Levu, e. E vaka ga toka ya o Ratu Kalou Tusakia, na qele sa vakayagataki vakawasoma mai na gauna sara ga vakoloni. Ko na bucabuca ni dovu, ko na bucabuca keda kaya arable land, e. E tiko mada ga ko e 70 na pasede e Viti Levu kei Vanua Levu. Io. E se bera ni dua me raica yani vakabibi the potential na growth ni economy ena 68 na pasede ko na qele ko sega ni tarai tu. Ko tiko vei keitou mai i cake na veiulu ni vanua lelevu. Da raica na veitalanoa ni bill ni naba 17 ko sa veitalanoataki tiko qo. Vakabauta na veitalanoa qo ena vauca ga vakalevu na arable land ya. Ko tiko mai ra, e, vei ratou na wekadatou beka me sasa vakara. O koya na qele sa vakayagataki vakawasoma, e. Ia vei keitou vaya na tiko mai cake, na iyaragi beka ga au raica tiko ni ka bibi. Me vaka na ka vakamacalataka toka o Tusakia, na sa mai leqa na rawarawa ka vakailavo ni matanitu. Ena vuku ni kena sa mai yaco tiko na mate qo, e. Me a tiko na vakasama taumada. Vakavasamataka na me tiko beka na raivotu se na tatadra me diversify na economic base ni matanitu, e, me kakua ni vakarau tiko ga va na dua na ka. Vakabauta na ni sa mai yaco tiko na ka oqo sa na qai levu beka na rai vivinaka sa na yaco mai vei levu na wekada. Vakabibi na kena veitalanoataki tiko qo na yasana o Rewa. Au raica tiko mada ga na ka bibi me caka vei ira na wekada mai cake. Na dua sara ga ya na nodra vakavulici na training, e? Me ra lai vakavulici na wekada na kena tarovi na vakacaca ni qele se na sisi ni qele, na 9.3 na milioni na tani qo. E a na sa na ga mai Rewa na 23 na yabaki sa oti. Da vakasamataka na uciwai Sigatoka, o ratou na tiko mai na colo ni Nadroga na Vosa. Ko lako tiko mai Rewa qo, baleta ni lako tiko mai na Waidina, na Wainibuka, na Wainimalai. E na levu ni ka e vauca tiko vica na yasana qo, e dreta sobu tiko mai. Sa qai tiko na uciwai o Ba, da qai vakasamataka. Sa qai tiko vei ratou na wekadatou mai ra, e. E na 80 na pasede ni qele qo, e tu sara tu ga na kena itutu. Meu kaya mada ga qo, mai colo na ka ga e caka tu ga mai colo, na tei ga na ka ga subsistence farming. Na vakasama me veisau, me lako na kena taqomaki na qele and into commercial driven approach. E na tauri dua na gauna me caka kina na mataqali veitalanoa vaya. Da vakasamataka mada ga na levu na vanua qo ni sa traditionally sa caka tu mai kina na terracing, e? Na kena buli vakamatau na qele ena 30 kei na 40 na degree na slope. Vei keitou mai cake ya, sa na viavia 50 ki na 80 na degree na baba, e? Ko ra vakayagataka ga vakalevu na tei ga kina na qona, na dalo, na tavioka, na kakana ga sa kilai tu, e. Io, vakabauta ya na veitalanoa nikua, dua na veika au vakasamataka tiko. E vakavure vakasama. Ia na dua na ka au raica tiko na ka cakava na matanitu, na veiqele lelevu qo tu mai loma ni colo. Ni sa qai caka ga mai na project lelevu, sa lako ga, e dua mada ga ko ka tiko mai na koro qo, ko e vinakata tiko na matanitu qo me keli kina na iyau talei ko vinakata tiko na matanitu, e. O vei au mada ga au raica na veika eratou cakava tiko na matanitu, na lako tiko yani. E sega sara ga ni levu na consultation vei ira na vanua. Vakabibi na veika e yaco mai cake vei keitou, e na mai tara sara ga na bucubucu qari qori o Rewa. A dua na veitalanoa ratou a vakayacora tiko mai dua na matakomiti ena 10 ni vakacaca na yabaki sa oti. Na matakomiti ya e umana mai kina na yasana o Namosi, vei iratou na wekadatou mai Serua ena yavusa o Naitavuni, o ratou nodratou tiko na subdivision. E sa qai mai yaco sara yani e dua na komiti sa tiko sara yani vei kemudou na mataqali mai Rewa, ena kena raici ni kevaka e caka so na mataqali cakacaka, da kaya beka primary industry, e, na mining, na veika kece vaqo. E sa na dua na tamani vakacaca levu e, au vakabauta ena vakayacora na kabani e lako mai vata kei na nodrau veivakadinadinati kei na matanitu. Dina sa mai yaco e levu na EIA, na ripoti, dua e caka na 2016. Ia au sarava tiko mada ga, e levu na wekaqu era sa wilika na ripoti ya. Ira na gauna nikua era sa tukuna sara ga vua na matanitu, keitou saqata me caka na mataqali project lelevu vaqo. Dina ni na ka na matanitu ena rawata mai kina e levu na iyaubula, na potential of growth in terms of foreign exchange, na kena lako mai na tax ni matanitu, na kena caka na project vaya me rawa ilavo kina. Ia niu raica tiko na ka ena vakacacani kina, ena taura e dua na veitalanoa vinaka. Na consultation. O na vanua kecekece na vakacacana mai kina na vanua ya. Me yaco sara ga kece tu na yasana vakaturaga o Rewa. Vakabauta ni dou sa na kila tiko na veitalanoa e sa vakayacori tiko mai dua na gauna balavu. Ni mai tao tiko na matanitu, na ka ga au sa rogoca tiko ni waraka tiko ga na matanitu me dua na ka e tadola oqo, sa lako sara ga mai na kabani ya me sa mai tekivu cakava na cakacaka. Tara ratou na demu levu, ko na demu levu ko me ratou vakania me solia na kaukauwa me ratou vakayacora kina ratou cakacaka na pawa, e na livaliva. Ia. Koya e na maliwa ni veitalanoa oqo, ko na 68 na pasede ya ko tou e sega ni dua e veitalanoataka tiko nikua. Au vinakata meu kauta cake mai baleta e rawa ni vakayaco ka kina vei ira raici keda tiko na kena cava me rawa ni caka, me rawa iyau tale ga mai kina na matanitu ena kena nodra vukei o ira era tiko ena vanua vaqo, me ra veisautaka na nodra rai ena kena icakacaka me rawa ni vinaka, me kakua ni vakacacana na vanua, me vinaka vei ira na itabagone, o ira na luveda era sa muri tiko mai qo. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Vinaka sara na nomu wasea mai na vuli, e? Education and training, e? Au kila e vica na vosa cavuta mai ya o Qeiyapi na information, sa vakacuruma yani loma ya na innovation, sa qai gadrevi tale ga na education and training, e? Vei ira koya sara ga na lewe ni koro, ira na lewe ni koro, vaka tale ga ia vei koro na itabagone. Dua tale via tomana na veitalanoa, na ulutaga sa lawasea mai o Lavo. Au via tukuna ga na dua na veitalanoa a caka i ke na vula vica sa oti, me tukuni kina na ilavo rawarawa vata kei na ilavo dredre, na ilavo totolo kei na ilavo berabera. Ia, ni tukuna tiko mai na matanitu na veika e qai mai, ilavo totolo tiko ya. Ia. Me da raica na ilavo berabera, baleta kevaka e yaco mai dua na ka mai keri, o keitou i ke na neitou ikanakana, tekivu mai qori Waiqanake sobu mai ra, keitou qori ena warai ni dua na ka e volitaki rawa, baleta ena mate taucoko na ka era volitaka tiko qo na nodatou marama. So, ia dua na vanua ga me da na rai tiko kina, e? Vinaka. Dina, dina, vinaka. Vinaka vakalevu sara Qei nomu wasea mai Nai. Dua tale vei kemudou na lewe ni mataveitalanoa, dou via tomana tale dua na ulutaga, se dou via tomana ka sa tukuna mai o Lavo. Au kila, au taleitaka dua na ka e cavuta mai o Lavo me baleti ira na itabagone. Dua na ka bibi vaka na veivakatorocaketaki, na caka bisinisi, na teitei, na veika kece qo tou sa cakava tiko qo kedatou na itaba qo, so tale beka se ratou tiko beka i liu vei kedatou. Ia eda dau nanumi ira tale tiko ga vakalevu o ira na muri mai, e. Ia da marau ni mai dabe toka na keitou maliwa, o Mereoni Camelakeba. Biu tale tiko ga vei koya dua na ulutaga me na vosa tale tiko ga mai ena vukudra na itabagone, me vaka ni o kemuni kai Mereoni, o ni gone taudua toka vei kedatou ena yakavi vinaka nikua, e. Rawa ni mada na nomu ivakamacala ena tikina qo tou veitalanoataka tiko qo, e levu sara na ulutaga lelevu, ulutaga bibi. Ia vuqa na gauna ena noqu ivatavata au dau gadreva me ra gole mai na itabagone, ra gole tale ga mai na marama, me ra tiki tiko ni veitalanoa oqo, e, me ra kakua ni ra guilecavi. Se matamata mai noqu lewa Mereoni, na bibi ni kena wasei na veitukutuku vaqo vei kemuni na itabagone o ni se qai tubu cake tiko mai na gauna oqo. Vinaka marama kai, au vakavinavinakataka tiko na veiulutaga vivinaka keitou veiwaseitaka tiko na yakavi vinaka ni siga edai. Vakavinavinaka tale ga na kena nanumi tiko na itabagone me na vuku ni bibi ni kena maroroi se kena wasei tiko na veitukutuku vaka oqo vei keimami na itabagone na gauna oqo, e. Au vakabauta na marama kai, au kila na gaunisala rawarawa beka me na rawa ni vakadewataki se kena maroroi se kena wasei tiko na itukutuku oqo vua na itabagone na gauna oqo, na kena vakayagataki sara ga eso na iwalewale ni veitalanoa vaka tou sa cakava tiko na siga edai, dua na forum, rawa ni dabe mai kina na mata beka ni tabagone mai na veitikina ena loma ni nodatou yasana, me wasei yani kina na itukutuku vinaka me vaka na veika me baleta na qele vakaraitaka tiko o tamaqu Inoke, vaka tale ga kina na itukutuku vakaraitaka tiko mai o Tusaki. Na bibi tale ga ni kena wasei tale ga na itukutuku vei ira na marama, vaka kina vei na itabagone na kena vavure vakasama ni bisinisi, koya e vakaraitaka tiko mai o Bu Api, au kila ni vatavata qo ni veitalanoa qo marama kai, ena dua na gaunisala rawarawa ni kena wasei tiko na itukutuku qo vei keimami na itabagone na gauna qo. Au kila ni levu na gauna e bolei tiko na neimami bula na itabagone ena vuku ni kena wasei tiko na veitukutuku vinaka, tukutuku makawa se tukutuku vou, e tukutuku tiko ni toso ki liu. Au kila ni ulutaga e soli tiko vei au meu wasea tiko na kena, na bibi ni kena wasei tiko ni tukutuku makawa vei keimami na itabagone. Vaka au wasea tiko na vakabauta na nodaru veitalanoa tiko na bogi ni siga Vakaraubuka marama kai, au vakadewataka tiko kina ni e dua na iwase levu ni tabagone e warai soti ni dau malele tiko na yalo i keimami ena kena dau vakasokomuni eso na itukutuku makawa se so na italanoa makawa me baleti keda na lewe ni vanua. Taura mada so na italanoa se so na itukuni ni veikoro se na mataqali. Oqo so na mataqali tukutuku, au vakabauta ni e lailai tiko na gauna e dau wasei kina vei keimami na itabagone. So na vanua keitou dau veiqaravi kina ena veiyasai Viti tale eso keitou sa dau lesuva tiko mai, e dau tara tiko na neitou bula na itokani vakacakacaka na kena, era warai ni dau malele na itabagone ena gauna eda dau veisiko yani kina na veikorokoro na kena dau sagai me vakasokomuni mai eso na itukutuku makawa. E dau dredre na nodra dau mai dabe veimaliwai vata kei ira na itabaqase. Sa qai dau, keitou dau saga eso na iwalewale me keitou dau sureti ira na itabagone. Baleta ni keitou via tabagone tale tiko ga na matatimi veiqaravi tiko na tabana ni vakadidike ena valeniyau maroroi. Keitou dau dreti ira mai me keimami dau dabe vata kei ira na qase ena gauna era dau wasea tiko kina na italanoa, e. Au vakabauta vei kemudou na itokani dou tiko na yakavi vinaka ni siga edai, ena rairai dou sa dau raica tiko beka na gauna so ni soqo se na oga beka ni vuvale. Ena dau raica tiko ni levu vei keimami na itabagone keimami dau via lai dabe vata tu ga ena dua na kona, dua tiko ga na vanua ni neimami veitalanoa. Au vakabauta ni rairai yaga na gauna oqo ena veivuvale se na veikorokoro, ena gauna e dau qaravi kina na veioga vakavanua se oga ni vuvale. De rairai sa kena gauna oqo me kemuni, vei kemuni na tabaqase, mo ni sa dau dreti ira mai na itabagone me ra dabe tiko, me ra raica tiko na cava na nodra itavi na cauravou, na cava na nodra itavi na goneyalewa, me keimami dabe vata kei ira na marama, keimami raica na cava neimami itavi ena gauna ni veiqaravi. So na gauna, au vakabauta niu sa dau raica tale tiko ga, raica votu, so na veiqaravi dau vakayacori, keimami sa dau lecava tu na cava na neimami itavi na marama. So era sa marama sara ga, era warai ni dau kila tale tu se e tevu vakacava na ibe na gauna ni somate, na cava na nomu itavi ena gauna e caka tiko kina na veiqaravi, na gauna ni kana. Qo so na ka lalai au vakabauta ni e dodonu me sa laurai tiko ena kena vakavulici tiko vei keimami na itabagone na gauna oqo. Au vakabauta ni vei kedatou na yasana vakaturaga o Rewa, levu vei keda eda vakavulici tiko na itovo kei na ivakarau. Ia au vakabauta na yakavi ni siga edaidai ena vuku ni nodatou veitalanoa, na bibi tiko ni wasei tiko ni tukutuku vei keimami na itabagone. Na vuna au nanuma e bibi tiko kina meu wasea tiko vei keda na yakavi vinaka ni siga edaidai, na bibi tiko ni maroroi ni veitukutuku makawa, baleta koya e tukuni keda, e dua na italanoa ni dua na vanua e wasea tiko na nomu veiwekani ki na dua tale na vanua. Vaka e vakaraitaka tiko o nodatou turaga mataqali, o Mr Vunidilo, na tekivu tiko ni veitalanoa, na vanua e sema tiko mai kina o koya ki na nodatou vanua vakaturaga. Qo so na mataqali sema au nanuma e dodonu meda kila vakatautauvata na tabaqase, vaka kina vei keimami na itabagone, ka dodonu tiko me wasei tiko vei keimami, me rawa ni keimami kila tiko kina. Baleta na, au vakabauta vei na tabagone na gauna oqo, so na gauna ena neimami vakarau ni veitalanoa, e sa warai ni veidonui tiko vata kei na noda sema ni veiwekani. So era sa dau veiwali beka vakasivia ka ra nanuma tu ni sa veitauvutaki tu ga yani vakadua na dua na yasana kei na dua tale na yasana, ka warai tiko ni kilai vakamatata na cava na veiwekani cava se e vu vakacava na nodrau veiwekani e rua na vanua oqo. Au vakabauta na kena bibi tiko ni wasei na veitukutuku makawa vaqo vei keimami na itabagone na gauna oqo. Au vakabauta ni tiko kina na nomuni itavi na turaga, tiko kina nomuni itavi na marama tina, na turaga tama, vakauasivi tale ga vei ira na noda bu, era na noda nau, era se bula voli tiko. Au dau vakaraitaka tiko vakalevu na gauna ni noqu veitalanoa, ena gauna ni noqu veiqaravi, na bibi ni neimami dau kabiti ira na qase, ira na bu, ira na nau, ira na noda qei, meda rogoca tiko mai vei ira na veitukutuku makawa, na veitukutuku e dodonu meda vakamareqeta, e. Na itukutuku vaka mada na italanoa vei keitou mai Nabua, i vei na vanua keitou gole mai kina, i vei na vanua ra gole mai kina na neitou qase. Qo so na mataqali itukutuku au nanuma ka yaga vei keda na vakarorogo tiko mai na gauna oqo, ena noda veiwaseitaka tiko me ra kila tiko tale ga na itabagone na bibi ni kena maroroi tiko na veitukutuku vaka oqo, vaka eratou vakaraitaka tiko na veiwekani na yakavi vinaka ni siga edai, na bibi ni kena vakayagataki na qele. Qo so na mataqali tukutuku e dodonu me wasei vakabibi na cava na nodra itavi na cauravou ena gauna e yaco mai kina na veika me baleta na iteitei. Tiko so na mataqali kakana eda tea ena loma ni nodatou yasana vakaturaga. Qo so na mataqali walewale ni ka e rawa ni vakadewataki tiko vei keda na itabagone, vei keimami na itabagone, kau nanuma ni na bibi me tou na veiwaseitaka tale tiko ga ena vuku ni veitalanoa tou veitalanoataka tiko na yakavi vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu marama Kai. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomu cau tiko mai ena vuku ni nodra sema tiko mai o ira na itabagone, o ira na gone ena veitalanoa vaqo, vakataka so na soqo e gadrevi mera mai dabe, mera mai tiki sara tiko ga ni oga. Vaka tale ga kina ya na nomu tukuna mai ya me rairai me dua tale beka ga na forum vaqo ena vuku ni yasana o Rewa mera gole mai na veimata ni tabagone. Dua tale ga na ka au nanuma tale ga ya me ikuri ni veika wasea mai Kai, na kena vakayagataki sara ga na social media, e. Ni o vei kemuni na tabagone qo nikua, e vuqa vei kemuni Kai, e vaka ni na ligamuni sa yavavala tu ga vaqo, e. Vaka so na gone era qai sucu mai vaka ga sa ra sucu vata kaya mai na mouse ni computer. Sa ra kila vinaka tu na cava mera cakava, e. Ia na cava e rawa ni vakayagataki me yaga vei ira na gone mera kila tale ga na veitukutuku vaqo. Taura mada na kena ivakaraitaki, e, vakataki Kai Inoke, me vaka ni o soil scientist. Ena nodaru veitalanoa e liu ya Kai, e tukuni tiko, gadrevi, maybe we need more soil scientists. Ia, ena kila vakacava o ratou na Public Service Commission se vei ratou na soil scholarship, ni tiko na gagadre ya. Ra qai tubu cake mai so na gone Rewa, e rairai ra so ra gole ena tabana ni vuli ya. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu na nomuni vakamacala kea Meroni. Qei, dua na ka o via wasea na ulutaga ya, mo tomana kina, o qai gole vei Tusaki, o qai gole vei Noke, na qai mai tomana sara yani o Lavo i muri na ulutaga me baleti ira na itabagone kei na itukutuku makawa. Vinaka qi. Vinaka, vinaka. Na vuli sa rui ka bibi. Baleta na, e sini vuli ga na vuli vaka na lai vuli na university. Na vuli sara mada ga va na noda dui veivale. Na icakacaka ni dua na ka, noda dabe, na noda vinakata meda kila, meda dabe, meda rogoca na ka. O yau mada au dau qai na koro, baleta ni keitou dau sota vakamataqali. Au dau tukuna vaqo vei iratou na toka mai na koro, o yau vinakata ni keitou na qai mai Suva, keitou qai sara mai me keitou qai mai ke. E sa dau gadrevi me keitou qai mai, kemuni o ni sa dabe tiko, sa ni tiko qo na koro. Kena ibalebale o sini o ni dabe ga na qase, sa ra dabe tale ga na gone. Me ra kau mai vakayauyau na gone, me ra dau mai raica tiko na iwalewale ni noda veivosaki. Me ra raica tiko o cei e dau vosa i liu, a cava e dau tukuna, e dabe i vei va na ibe ni kana o koya, o cei e gunu yaqona i liu, o cei e dau losoloso ni yaqona e nodatou vale. Ka lalai taucoko vaya na vuli vaka na koro, e? Na vulica sara ga na itovo, tovo mai na koro. Ia na nomuni kauta mai qori na vuli ni soil scientist, e? Au cakacaka ena Australian Trade Commission, au cakacaka ena, au dau raica tale ga na education and training, au dau kauti ira mai na ivei universities mai Australia, me ra mai vakaraitaka i ke na mataqali vuli cava era vakayacora tiko. Io, na neitou dau volitaka na scholarship ni Viti i kea, e vakatau tiko na ituvatuva ni matanitu. E vakatau tiko na ituvatuva ni matanitu. Ke sa tukuna na matanitu, o keitou sa teri vinakata tale me dua na pailate me lai vuli mai. Keitou sa na teri solia na kena scholarship, ia sa na warai ya. Io, na cava e rawa ni da cakava me kau cake kina, me caka tiko e dua na ka vaka na soil scientist. Na gauna a caka tiko kina na mining, a tukuni sara mai vaqo, okay, sa na soli tiko na scholarship vei ira na mining engineer. Baleta ni a vakaraici tiko ni na sector ya ena kauta mai e levu na ilavo. E? E na nona rai ga na matanitu. Io, keda na noda tabea e dua na ka vaqori me vaka na soil scientist, ena tabe tiko va na dua na itabe rairai vinaka me laurai tiko kina na cava ena kauta mai vei keda. E, na cava ena kauta mai vei keda. Vata kei na bibi ni nodra lai vuli o ira na vuli me ra mai tiko dei e Viti. Me kua ni ra lai vuli ga, ra mai vula ono ga i ke, ra sa leca tale, ra qai tale i valagi. E, na bibi ni nodra vakayagataka na nodra vuli me na tosoi cake kina na vanua oqo. E, baleta ni levu ra raica na kedra isau e sini tautauvata na kena mai valagi. Sa base-taki tiko ga na noda vakasama ena makala. Sa lailai na noda nanuma na noda vanua. Na noda vanua. Na vuli sa rui ka bibi. Ka bibi na vuli. Io, meda na raica na cava ena kauta mai na vuli ena dua na cici balavu eda na cici tiko kina oqo. Na cici balavu eda cici tiko kina oqo. Au dau via raica lesu o ira kece na scholarship, o ira kece na dau cakacaka tu i Viti era scholarship, era qai na lai vuli. Era se tiko ga oqo se sa ra qai tale. E, meda qai raica. Kena ibalebale ni a tuvatuva ka na Ministry of Economy and National Planning me soli na scholarship qo vei ira na qo. E warai ni laurai tiko ni ra na mai tiko vakadede i ke me na vakayagataki va na noda vanua. E a dua na ka au vakasamataka tiko vata kei na kena bibi ni kena kau na itukutuku ni vuli ki na nodatou yasana. Na kena ibalebale kedatou me datou kila tiko mada na cava e tiko ena nodatou yasana, datou qai cakacakataki kedatou na cava e dodonu me ra vuli kina o ira na gone ena nodatou yasana. Me na tosoya cake na bula ni nodatou yasana. Dua tale na ka au rai kina na vuli vou sa yaco na gauna oqo, na new norm na gauna oqo. Sa warai ni da lai vuli i koronivuli. Sa da vuli tiko ga oqo na online. E? A cava eda rawa ni cakava, o ira na wekada ra tu mai valagi se o keda na cakacaka tiko qo i Suva? Me na soli e so na, me na raici e dua na tiki ni lavo, me na soli vei ira mai na koro me ra rawa ni vuli. Ko na veivosaki datou cakava tiko qo, qo dodonu me laurai tiko na veikorokoro mai Rewa. Me on tiko, me ra raica o ira, me ra kila tiko na ituvatuva ni so e kauwaitaka tiko na ka. Baleta na itukutuku qo, kevaka e teri dua e vakarorogo, se e dua e vakarorogo tiko e teri lai wasea tale va na dua, ia ena yaco ga i ke. Yaco ga i ke. O rai tale ni dua na vanua e toso kina. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara qi nomu wasea mai so na ulutaga momona ena vuku ni tikina sa tekivutaka mai o Mereoni. Vinaka vakalevu, Tusaki. Rawa ni tomana qai gole sara vei Noke, qai gole sara vei Lavo. Vinaka. Tusaki, rawa ni o unmute ga na nomu. Okay. Vinaka. Vinaka vakalevu, Doctor T. Au marautaka vakalevu na veiulutaga sa toka veiwasei tiko ia. Ia, au mata vakamuria ga e vica na ulutaga kau kaba mai. Matai, dua na ulutaga bibi e koto kaba tiko mai na weka qo Api. Na vuli, e? Na tou veiwasei tiko ena dua na ka me ta nanuma ena noda sa vakanamata e liu. Dina ni da sa mai sotava tiko na dredre qoi. E qoi e vaka tiko na draki ca na dredre ni COVID da sotava tiko qoi dai. Vaka ia na kena sa mai leqa tu na noda economy. Ia na kece mai e vaka na draki ca, na kece ena qai sa na basika tale mai na siga. Na mai siga na koto ya, na qai tarogi keda tiko cava tou na cakava. Ia au na noqu kila toka vakaiyau, na noqu dau cakacaka tu mai Viti. Na kena, na noda tuvatuva me ta vakanamata e liu, vakabibi vei keda na iTaukei. Me da rai mada ga at the national level, e dua na ka usutu dua me ta vakanamata ia na vuli, na education. Ke ta raici koya na veivanua lada vaka i Singapore, vaka i Mauritius, vaka e. E dina ni sa mai levu na ka sa mai tara tiko, e cava nodra base? E nodra base sara, nodra vakaliuca na vuli. Keda na iTaukei tale ga me sa vakanamata sara ga ia. You will never go wrong if you invest in education. Sa ta raica mai liu, o vei keda mada ga ni ta raica mada na noda situation. Ta raica na veivanua e Viti, na veivuvale era vakaliuca na vuli, e yaco vei koya na kena kalougata. Koya na vakaweleweletaka na vuli, era na bera tu ga e buli. Ia vei keda na gauna ka qo, keda na iTaukei, ni da sa vakanamata e liu ka qo, e dua sara na ka me sa da vakabibitaka na vuli. Vuli, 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 vuli. Ka sara ga me sa noda priority at the national level. E na tiko tale ga mai na, e levu na ka me na vakacokotaki ia. Wili na policy ni matanitu, na priority ni matanitu, e levu sara na ka me na caka. Qai tiko tale na noda itavi ga vakadudua na lewe ni vanua. Sa qai kau mai na veivosaki keda na iTaukei. Dua na ka me sa da kila sara ga, sa ni sa qoi na, e dua na platform levu me na rawa ni yavutaki na noda toso, noda rebuild-taka na noda economy. Mai muri, mai muri, na cava e ta na rawati, e me na base mai vua na noda vuli. E dua na sa na health. Me nako na noda health system. Ni tiko e, to build a prosperous, progressive country in future, vakatoka na kena vakamacalataki vakavalagi. The two fundamental things you need. One is smart people. Secondly is healthy. Healthy people. Yep. A tiko rau ia, sa qai build tale, qai kau mai na bisinisi, na cava vale, me ra qai mai sema e loma. Ia na fundamentals ra. O mata sa toka mada ga, toka ia na noda vakasama na iTaukei. Sa na qai kote mai, me na qai kote mai vua na vanua da tiko ia, noda itikotiko. Vata na cava na opportunity tiko vei keda. Vua na noda dui vuvale. Gauna ka qo me sa na vakasamataka sara tiko ga. Na sa tiko na noda situation, tiko na noda tiko vakavuvale. Dua na ka sara me sa da vakaliuca sara na vuli. Sa da vakaliuca na vuli. Sa da contribute tiko vua na platform ka e dodonu me na vakabibitaka o Viti. Dua tale na ulutaga na koya kote ka mai tiko mai na ka qo Api. Na information. Gauna ka qo, sa da kila na sara tu na bula sa, na vuravura sa da, biu keda tu, sa da kila tu na vuravura ta bula mai e se 30 na yabaki sa kece. E? Warai rawarawa na information. E tama qai vua na matukituki vua na dua na ministry, se tama wili vola vua na library, me taura ni drete mai na veitukutuku tu, me rawa ni ta mai vagataka, me rawa ni ta, me da bucini e dua na ka. Na gauna ka qo, na information is power. Ka tiko mai na information, ena rawata na ka. Vei keda tale ga, vei keda na iTaukei na noda toso e liu. Sa dua na ka bibi sara ga. Ta na warai ta na veitalanoa tiko ga vaka qo. Sa ga me ta do something. Mai na information, me rawa ni readily accessible vei koya na noda. Vakayagataka na information ka e. Me tiko vei koya na baseline, me rawa ni ra qai raica, okay. Me qai yavutaki na nodra vakatutu na veika me ra matata cakava. Vei keda e Viti, vakabibi na ko ira na bula tiko vaka na koro. E tiko na itavi levu ni matanitu, e dua tale veivosaki ei. E tiko na itavi levu ni matanitu, vaka tiko qori, vakila na ko tiko qori o Noke. Vaka na cakacaka vaka na tabana ni agriculture. Dua na ka na levu ni tukutuku sa tu vei iratou. Ia me kau na itukutuku qo, me rawa ni ra download taka na lewe ni vanua na ka e ganiti koya me rawa ni ra bucini ena nodra vakatutu ena veimataqali project na mataka. Na gauna ka qo sa da kila kece tu na voleka ni sa na keda na iTaukei sa da dau kece tu na mobile phone. Sa qai vo ga me da vakayagataka na platform kai. Me rawa ni ra access taka na cava, na site cava, na link cava e tiko me rawa ni ra access taka na information e tiko. Me rawa ni ra ceki se ra matateitei, na mataqali teitei cava era na matakila, se ra matakila ni na climate friendly agricultural practices, na mataqali sector cava era tiko ia. Sa kece sa available kece tu me vakarorotaki vei koya. Dua tale na ka bibi ei. Dua tale na ulutaga mataka ko tiko mai na vei keda na iTaukei. O na ka qo ni tamata cakava e dua na ka. Sa kua ni, sa ta vakamuri, dua mada na ka na da vakamurimuri tu. Sa ta, dua na ka dau toka vei keda. Ena dau kopi vakalevu. Dau toka na vosavosataki ena kopi. A ta raica ni dua sa ma tauvutaka dua na bisinisi sa, o sa toso na ko sa dua na bisinisi, ta ma vakamuria. Sa qara me ta original, ne? Okay. Me tekivu rawa vei iko, a cava na nomu goals o koko, e? Me vesu na nomu vuvale. Okay, au na kwati me kisi kaba na noqu income. Okay. A cava na nomu options? A qai tiko na noda resources. Ko kau tale, na noqu mataka kwati me na veivosaki ni qele. Sa dua na ka au mata veiwaseitaka vei, qo vei keda na veiwekani, vei keda na iTaukei. E dua na ka tamata cakava me we take a project approach. Me kua ni sa caka kura tu ga me na vakasama sa vakamuri tu ya, alright. Sa me dua na project, e dua na kena ivola, me vola na kena ituvatuva, dua na kena proposal. E kau mai na information, na data. Qai mai toka ia me base rawa ia. Sa qai, okay, cava na context sa tiko. A cava na makete. Na cava na ka e rawa ni rawa mai, sa qai mai na kena ka vakailavo, sa qai mai rawa ni da mai toka ia na me da mai vakatulewa ia, okay. Qo sa rawa ni ka au rawa ni cakava qo, na ka qo e rawa ni rawati mai ia. Kena ikarua, dua tale ulutaga mata veiwaseia, vei keda na iTaukei. E levu na ka e ta cakava, e vakacala tiko na wekaqu Api. E caka tu ga me rawa, e? Dua ga na vakasama sa qai, io, qori totei, qori me rawa tu. E, koya tale, warai base tiko vaka dua na project, vei keda na iTaukei. Sa kena gauna qo, me, let's think big, e tiko mai vaka na tevulu, da me rawa ni virai dua na ka, does it work? Kece qai scale up taki. Sa kua ni caka tu ga dua na ka me tavimurimuri tu. Dua na ka mata veiwaseitaka toka, vaka, vei kedatou mai na nodatou yasana mai Rewa, e dau keda tu, tibi tu na, keda divi tu na rourou vakautola, e. E caka tiko ga me ka ni veiwali. E tauri vakasamataki. Au kila tiko e dua na turaga ni Idia mai Wainadoi. O koya e dau teitei. Ia o koya, nona itei ga na rourou. O koya e tei ga na rourou, warai tale dua na ka. Ena veivola, ena veisiga, e musuki tiko mai 100 na vesu rourou. A nona itei sara ga. Kabukabu ga mai, rauta beka na 4, musu rourou me yacova na 6, qai sara va na makete. E ori ma volitaki rourou o koya, ma biu ga vei kura na middleman. Sa qai tale mai, qai 8 na kaloko sa waniti tale tiko e vale. Sa nona job sara toka na veisiga. Na rourou e rawarawa sara. Rourou e vaka tiko ga na co, na kena tubu. Io, keda ta veiwekani tiko keda na rourou vakautola me qai mai olo tiko sa qai mai volitaki tiko na makete, warai vakasamataka, me tale ka vakai. Ta warai vakaraica mada, warai, a tamani rourou e volitaki tiko qo, e tei tiko mada vakacava. Io. O koya e dua na ka ni ilavo levu e rawati tiko, keitou veitalanoa tiko, veitalanoa tiko, siga vakasara, e rawati tiko, e vica tiko mada na ka e rawati, na ilavo na e rawati tiko na koini ka qo, na veimacawa, sa keitou cakacaka mai vakacaca. O koya e rawati tiko beka 100 na dola, dua na siga. E tei rourou kori tu ga, e vaka tu ga, e levu na gauna sa da dau ma cakava e vula ka, caka kori tu ga, me rawa kori tu ga. Kori vakasama vakabibi, e? Dua, e, dua me, kevaka me qai tale mai na veivosaki qo, e kau tale mai va na veivosaki ni qele. E Viti, na ka e lasi, au raica vakacaca, dau tukuni tu na noda levu ni qele e Viti, dau veivosaki tu ga vakararaba. e vivi e 18,000, 18,272 square kilometres beka. Na levu ni qele taucoko e Viti, vilia na qele mai na veiyanuyanu. Vaka vakamacalataki tiko mai qori o Inoke. Me vei na arable land, ko na land, ena qele e rawa ni tei, e rawa ni tei vakarawarawa. E vivi e 30 tiko mai na pasede. Na coastal land ga. Io. Io. Ko sara beka e qai raica na qele ka qo, right? Na noda access vaka na qele ka qo sa tiko sara ga e ra. Baleta ni sa list-taki tu, list-taki tu vei ko ira na dau ni teidovu, ko ira na dau ni teitei tale, vei ira na, levu ra wari koi Viti, ra wari taukei. O kedatou na qele sa qai vakatau kina, sa qele yalona sara, qai dau lasa, dau tu tau mai. Sa na qele kece ga qori tu vei kununu, wari te tu. Ora, o cei mate tu na veiulunivanua ra tu kaya vei keimami, na kena development cost e tiko sara e colo, e. O ratou ga qori, o ratou lavo, sa ratou matau toka na kena icakacaka. Io. E voro, e voro na vatu, e voro na vatu. Vakatikitiki na vatu, sa ma biu mai na ratou mataiva. Io. Io, vakasamataka tu, meda qai vakasamataka tu, na qele cava sa mani toka vei keda. Koya sara tale ga e sa na yavu ni noda vakatorocaketaka na noda economy meda toso i liu. Dou, keirau koya vakamacalataka tiko mai qori o Noke qo, Inoke. Na mai liu, na noda agriculture sector, e 25, 26% tu beka na, more than one quarter ni noda GDP e qai tiko mai vua na agriculture. GDP, yeah. 26%, yeah. Io, 26%. Qo sa tu sara tu era. Na vei? Io. 11% tu beka. Io, 11, 12%. Io. Io. Koya ga me da vuate kaba tale. Na vei au, na opportunity sara ga tiko vei keda. Io. Sa tiko vei keda na qele, e? Ia sa qai kena taro ni tama, cava taro ni cakava ia. Sa me tama caka tiko ga na project lada vaka qo, sa kece na kena gauna, e? O keda sa tauri tiko ga, sa tauri tiko na ka tiko mai Amerika, ka tiko mai Australia, ka tiko mai India mada ga, dua na ka na teitei ra cakava tu ia. Sa na me ta vuli mai vei kura, me tarogi me vakayagataki. Ni o keda sa tiko vei ira vei keda na qele. Koya qo, dina ni dua tale na veitalanoa tiko, baleta na kena, na cava qori na bill, koya sa tiko na bill 17. Dua tale na veitalanoa, ia, dua tale na kena, ia, na ka yaco tiko, warai dodonu, e. Ia, dua, meu taroga tiko mada ga, okay, vakacava na qele, na qele mada ga sa tiko vei keda qo na iTaukei. A cava taro ni cakava ia? Ia. Baleta me tuvatuva ni, me veiraurau tiko vata na ituvatuva ni kena vueti kaba na noda economy me da toso i liu. Ka me da revive kaba taka tale na agriculture sector, na kena rawa ni rawa, e tiko sara na opportunity ka vei keda na iTaukei. Io, io. E vica ga, matau, au wasea toka tiko ia, qai tiko tiko na dua tale na veiwasei e biuta tiko mai qori o Lavo, baleta na sustainable development, vakabibi na mining. Au vakaitavi tale toka ga noqu toka mai vua na matanitu, vua na kena assess-taki na mining proposal qori mai na Mosi. Mosi. E matata sara tu ga, ena kevaka au na noqu veitalanoa ni noqu veiwekani tiko e noqu vanua e Nabukebuke. Au vaka sara tu ga vei iratou, isa Lavo, oqo e sa kua sara ni da matata ra vakalata. E dina ni mai vakaraitaki tiko vei kemudou dua na ilavo na cava valu. Ia na kena tarai raraba. Sa nako tu ga na levu ni vanua toka qori, mo dou monataki na vanua qori. E nako cake sara na ilavo dou na rawata mai, vakabibi na vakacaca na mai cakava qori na mining development ko na Mosi mada ga. Sa qai tarai na qai mai na vakatutu mai na kuri na vei mining company. E? Na vakabibi na qele vata kei na tailing ko mai na qai mai qori vana mining. Ena vakacacani mai qori na uciwai na waidina. Qai so mai qori mai vakacacani vakadua na bucabuca mai vana Rewa Delta. Na qai mai na Yaluku. Vakabibi na, qai tu na tailing mai mabiu mai qori vana loma ni toba mai Mau, mai Nabukavesi. Vaqo, me ma vakacava tu yani, na ma vakacacani vakadua qori na nodu qoliqoli tale mai vana bara mai qori mai Mau vaka io. E valu ga io, matavi o sa toka vei kudua na veiwekani, ena gauna ka qoi. Naka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka Ratu. Me vaka ni o sa cavuta mai na ulutaga ni mining, kei na veika kece ya. Lavo, Master Vunidilo, rawa ni dou semata mada mai na veitalanoa, qai sema sara vei Kainoke. Ia, vinaka vuniwai i Tarisi, na isema tiko ga ya baleta ira tale ga na itabagone, na nona lako mai na kabani vica na yabaki nona mai tiko i na koro prospecting license, na kila vinaka tiko ro, o Ratu, na Ratu Saki Tuisalia, na SPL, na Special Prospecting License, e soli vei iratou me ratou qaqara wale ga me ratou raica na potential ni kena caka na cakacaka. Kevaka e tiko kina na veika e veiraurau me caka kina na cakacaka, ena qai caka na cakacaka. Kena ibalebale na cakacaka sa bera ni caka. Ia, na tini vakacaca na yabaki eratou mai tiko ya, eratou mai solia tiko vei ratou voleka ni sivi e quarter million dollars na scholarship era na gone mai na koro. Dua na ka ya au sa bau, au marautaka, au taleitaka na nodra vuli vakaioio mai levu na itabagone. Ia, na kena lai rawati na vuli me vakacavari, dua tale na veitalanoa ya, dua na bolebole levu. Au raica tiko na kena sagai na vuli vei ira na itabagone me lai cava vakavinaka, e. Vakabibi ni o ira na gone eda kila era lako tu ga mai na koro. Warai ni levu nodra isema e tiko i Suva, mera mai toka kina, mera mai maroroi, e, ni soli na scholarship, au vakabauta e lewe lailai sara vei ira na gone era mai vakacavara nodra vuli. Dua na bolebole levu ya e tiko vua na noda solesolevaka na vuli vakoro, e, se vakamataqali, se vakayavusa, vakabibi vei keitou na tiko vaya mai cake. E dina tale ga vei levu vei ira na wekada era tiko, era sa mai vakaitikotiko voleka ena veikoro vakavavalagi ena kena mai qaravi na vuli. E dua na bolebole levu ya e tiko na kena tosoi na veivuke sa solia mai na matanitu se na kabani me mai tokoni na vuli me lai vakacavari. Vata kei na kena lai vakacavari na vuli me rawa lai veisetari kei na ka e vinakati me vakayacori na cakacaka. Ia na gauna nikua eda raica na, keitou mada ga keitou veitalanoa tiko vale vata kei ira na gone i vale. Ni keitou raica tiko lesu tale tiko na veika e yaco tiko mai Viti, dua na ka na levu ni gone sa ra tauri vola, itabagone. Sa ra vaka degree, sa ra vaka diploma. Ia na veika sa yaco tu qo na matanitu sa dua na ka na kena dredre me vakacuru mada ga e dua me vuli, me lai cakacaka se vuli cakacaka, apprentice. Dua na ka au vakasamataka tiko ya na veika e yaco tu na gauna oqo kei na me da vakavulici ira na luveda me ra sa to be, me ra cakava na bisinisi lalai, na ka ra matau kina, e, entrepreneur. Ia. E dua na ka au mai raica va na ivakaraitaki mada ga ni na neirau gone leqa o tiko i vale. E mai cakava toka so na cakacaka lalai. Sa vakasamataka sara o koya me cakava dua na nona bisinisi. E sega ni rai tiko vei keda na iTaukei, keda sa matau ga me da muri cakacaka, da cakacaka tu ga. Ia dua na cakacaka levu ya me da biligi ira na luveda ni sa oti na vuli, se so era sega ni vinakata na vuli me ra lai toso ena cakacaka. Vaka au raica tiko na veitalanoa e vakayacora tu mai liu ya na yasana o Tailevu, kei na yasana o Lomaiviti, nodrau curu tiko mai rua na marama ya, o Doctor Ida Nabalarua vata kei Professor Una Nabobo, na kena, na nodra tokoni na itabagone vei ira era sega ni rawata na nodra vuli me ra lako ena tabana ni vuli tara, e vakataki na dave se na vanua e vakarawarawataka kina me ra rawata kina na nodra bula. O ira beka sara na gone era sega ni dau rawarawa ka vinaka. Ia e dua na ka wale ga au via kauta cake mai. Ia, ni da raica vua na yasana vakaturaga o Rewa, na veitabana ni cakacaka kece ga era toka kina na wekada mai Rewa. Ena matanitu, ena veikabani lalai. Baleta beka ni dau, na tebara ga sa kabi ga mai Nausori, sa kabi mai Suva. Dau lewa kece tu. Au raica tiko gona kina ya na kena accessibility, e? Sa tiko na scholarship, se sagai na vuli. Baleta ni o Rewa toka ga qori na veidabibi, sa yaga ga me tiko na vuli. E dodonu ga me tiko na vuli. Baleta na vuli e toso na veika, dua na ka au marautaka tiko. Ni au raica tiko na yasana vakaturaga oqo o Rewa, na nodra veitokonitaka na itubutubu. Na nodra mai toka i Suva me qaravi na vuli, me mai vakayacori. Na kena vakadinadina au raica tiko mada ga oqo na veiyasai vuravura na vanua lako kina. Keitou lako Niusiladi, keitou lai tiko vakalailai mai Australia, keitou lako sara mai Amerika. Levu sara ga na wekada era tiko ena baravi, vakabibi na yasana o Rewa, era bini wavoki tu qo. Ia, na kena sagai me solesolevaki, me buturaki, da kaya beka, se me da solesolevakitaka na vuli me vaka na ka e a vakaraitaki tu vua na rua na yasana e liu, na kena sagai me kumuni vata vaka oqo ni sa sega na FAB scholarship. Matanitu oqo sa kauta laivi. Vata kei na veika kecekece sa vakadredretaki me soli na yasana. Au vakabauta na TELS sa oti tale ga, but sa warai ni dua na ilavo e tu vua na matanitu me vukei ira na luveda na TELS. Ia na vuli e dodonu ga me caka. Ko vakabauta kina na veitalanoa oqo e me veivakararamataki tiko, me veivakauqeti tiko vei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Rewa, me da vaqara tale e dua na gaunisala me da kumuna kina na silini vakavuvale mada ga, se vakaveitacini, se vakaitokatoka se vakamataqali, me tokoni tiko ga kina na vuli. Kovidi se sega na Kovidi se cava ga, na vuli me tokoni me caka, me vakacavari vaka. Dua na ka au mai vakadikeva tiko. E a soli scholarship tale ga vei na kabani. Ena 2000, soli, 2000 na 1989. Noqu lai vuli. E soli vei na scholarship na kabani. Au sega tale ni via rai mai, au saga na noqu vuli meu lai vakacavara. Au vakacavara sara vakavinaka. Au lai cakacaka tiko na HFC vica na yabaki. Keitou sa qai toso, na toso mai vavalagi. Ia noqu raici lesu tale meu lai tarogi iratou na kabani vei ira ko ra toso mai na nona vuli e muri. E levu sega sara ga ni mai cava vakavinaka. E mai cava, mai tao tu ga na vuli, e sega ni biligi sara me lai yacova na vanua e yaco kina, e. Dua ya, dua na rai vinaka tukuni tiko mai o Ratu ya. De tiko beka ga na veimurimuri, se sega ni tiko beka ga mai vale na yalo ni veitokoni me vakayacori kina na vuli. E dua na yasana ya au vinakata ga meu vakaraitaka vakalailai sara na noqu mai tiko ena veitalanoa oqo ena yasana vakaturaga o Rewa. Vinaka vakalevu kemudou na noqu mataqali. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Au via semata tale ga na nomu cavuti rau tiko mai na marama naita, e, Professor Una Nabobo Baba kei Doctor Adieci Nabalarua. Ena nodrau a cavuti tiko mai so na ulutaga me baleta na vuli, e, me vaka sa tukuni tiko mai o Meroni na nodra tokoni na itabagone. Ia, cava mada nomudou nanuma mai na yasana o Rewa, baleta ni ratou sa raica tiko ratou qo the new normal, e? Sa lako tiko mai qo ni sa sogo butu tu o Viti, ni sa tiko qo na mate qo na Kovidi, sa ra vuli mai na gone i vale. Ia e vica na gone era tiko ena mona livaliva i vale. Matai, e vica na vale tiko na nodra livaliva. Kena karua, e vica na vale tiko na nodra computer. Kena katolu, e vica na vale tiko na nodra internet connection. Baleta ni rarawataka tiko Professor Una, ni o koya professor ni university ni FNU. E levu mada na gonevuli ni FNU ra gone iTaukei. E dredre tu na nodra access me ra vakacakava na nodra assignment, me ra vakaotia na nodra assessment ena university, me rawa ni ra dabeca na nodra veitarogi me ra pasi. Ko na ka e sa qai rarawataka tiko, ko sa qai tukuna o koya, au sa kaci raraba i vuravura vei kemuni na gone ni loma i Viti, mo ni lomasoli mai, mo ni, meda via veivuke mada ga mai me ra yadua na laptop ena noda veikorokoro, me dua mada ga na laptop lai biu tu ena dua na valenisoqo. Kevaka era sega ni kila mai na koro vakayagataki laptop, caka na vuli me ra kila e caka vakacava na ka. Au taleitaka dina na bolebole ya, e? E ratou cavuta mai loma i Viti, ka vakatale kina ratou cavuta na wekadatou mai Tailevu. Na cava na nomudou rai na tikina ya, na ulutaga ni vuli kei na nodra tokoni na gone, vakauasivi na gauna oqo, in the new normal e tou sa donuya tiko oqo, ena nodra tokoni na gone from sova ni vuli to primary to secondary to tertiary, vei ira na gone ni Rewa. Kai Inoke Ratukalou, na cava na nomu rai? Vinaka vakalevu Kai. Au tokona vakalevu na nodratou itukutuku na sa na noqu itokani ratou sa vosa oti. Au dua tu ga na ka au via vakaraitaka ni ka kece e tekivu ga mai na noda loma ni matavuvale. Dina sara. Kevaka ga e sa tokoni na vuli ena noda loma ni matavuvale, ena sega ni dua na ka ena leqa vei ira na gone. Au vakabauta ni koya, au vakasamataka lesu, au tukuna tale ga na noqu interview liu. Ni o keitou mai neitou vale, sa tukuna neitou qase vei keitou, raica, kedatou sa sega tu na qele mai vei kedatou. Na veika kece dou cakava mo dou kila, mo dou vuli, mo dou rawata na nomudou vuli. Ko na voqa ni vosa ya e sega vakadua ni yali vei keitou, baleta ni sa tukuni tu ga vei keitou na veisiga. Vuli, vuli. Ni sega mada ga ni o vuli dua na siga, sa mo dua sara ga na mo ulubale vinaka. Ia na ka kece ya me vaka au tukuna tiko, e vakatau ga mai noda veimatavuvale, na nodra veitokoni na qase, na veitokoni ni matavuvale, na itokatoka, na mataqali, na yavusa. Noda veitokonitaka na nodra vuli na isolisoli. Ena yasana o Rewa, keimami soli tale tu ga na scholarship na veiyabaki. Na ilako vata tiko ga kei na soli ni yasana, sa soli vata tiko mai na ilavo ni scholarship. Au sega ni kila e vica taucoko na levu ni ilavo e dau soli. Io, sa tiko na ilavo ya me ra qaravi kina na isolisoli ni vanua o Rewa. O koya sa laurai ni toso vinaka na nona vuli, sa soli sara vua na scholarship me tomana kina na nona vuli. Ia au vakabauta niu tokona vakalevu na ka e tukuna tiko o Mata, ni dodonu me caka vakalevu na solesolevaki na noda veimatavuvale, na noda koro, me rawa ni da vukei ira, me vaka mada ni vakaraitaka tiko ya. Dua na ka dredre eda ra sotava tiko na noda gone ni sega tu na iyaya ni vuli. Dua na turaga e talanoa tiko vei keitou, tukuna tiko o koya, da raici ira mada na Idia. Ni o ira ni sa tekivu me sa bula e dua na gone na nodra matavuvale, sa vakatabakidua sara ga na rai ni matavuvale vua na gone ya. Ni qai vuli tiko o koya me lai yacova na kalasi walu, sa kerea vei tamana me dua mai na nona laptop. E sega ni bera na nona voli mai na laptop, baleta ni sa vakanamata na rai ni matavuvale vua na gone ya. Ni na yaco o koya me dua na isosomi vinaka kei tamana ena veigauna mai muri. Ia na ka ya da vakaweleweletaka tu ga o keda na iTaukei. Au vakabauta ni kevaka da solia vei ira na iyaya ni vuli, da vukei ira na nodra vuli. Keitou mada ga dua na neitou cauravou qo e form 6 tiko qo i Lelean. E caka tiko na extra class mai CMF mai Kinoya. Keitou yadra sara ga vakamataka, tekivu na vuli na 7. O yau, noqu lewe ni vale, o keitou kece i vale. Keitou kauti koya me lai vuli na mataka. Keitou tu mai kea me yacova vakadua na 12 na sigalevu, keitou lesu tale mai. Vaka tu ya na veivakarauwai. Na gauna se bera ni mai caka na lockdown. Koya na mataqali ka vaya me da cakava. Da veitokoni, ra sa raica na gone ni sa da tokoni ira. Sa ra na qai cakacaka vakaukauwa. Kevaka sega, da vakaweleweletaki ira tu ga, sa na sega ni dua na vanua da rawa ni na vakasama me ra na qai yacova o ira, ni sega tu ni da kauwaitaki ira. Au vakabauta ni koya beka ga na ka au vakaraitaka tiko. Kena ikarua, na koronivuli o Navuso. Navuso e caka tiko kina na vuli teitei. O ira me ra, ira ga na gone sa ra yacova beka na form 6, e 5, 6, rawa ni ra apply yani me ra lai vuli kea. Qasenivuli liu tiko i kea o Rewa i Buta, na kai noqu ga mai Rewa, mai Vutia. Ia o koya dau levu na gauna dau vosa kina ena walesi e Viti, ena TV program na Morning Talk. Na kena vakateitei tiko na itukutuku ni tu na ituvatuva ni nodratou koronivuli, kevaka era vinakata me ra lai vuli yani kina, dola tu na kena koronivuli. Au vakabauta ni ya dua na vanua vinaka tale ga me ra vuli kina. Sega ni tukuni me vaka au tukuna tiko. Dua na rara ni qito, dua na eka. Ke dua mada ga na eka me toka vei iko, tea. Se qai dua na taba ni cakacaka levu mo vakaotia na dua na eka, mo teitei, mo cuki, mo were. Ia mada ga e dua na eka. Kua mada ni nanuma na lima na eka se 10 na eka. Dua ga na eka, dua na rara ni qito. Na muraka kina na kakana, draudrau, na veimataqali kakana rawa ni o volitaka. Ena kena vuli e dola tu i Navuso. O ratou na cakacaka tale ga eratou qarava i kea. Sa qai tiko na, sa vuli tiko, sa qai o practical sara tu ga ena nomu iteitei ga o iko. Soli vei iko dua na tiki ni qele, tea. Na ilavo kece o, na ka kece o tea ena vanua ya e volitaki. Na ilavo kece ya e biu vua na nomu account. Dola nomu bank book, biu kece tiko kina na nomu sede. Ni sa oti na nomu vuli, sa qai soli vei iko na sede ya mo lai vakarautaki iko kina ena vanua e dodonu mo lai veiqaravi kina. Dua beka na tiki ni qele mai na koro. E yaco tale tiko ga ya ni ratou sa lai otioti ni yabaki. Eratou sa organise-taka tale ga o ratou na lisi. Me qai lako yani na gone qo sa tiko na nona lisi, me sa lai tekivu sara na teitei. Io, vinaka vakalevu. Ko beka ga na noqu itukutuku, veivakauqeti tiko ga vei ira na gone ni yasana o Rewa. Ni me vaka sa tukuna o Mata. Ma keitou voleka tiko ga i Nausori, voleka i Suva. Io, e ka dina taucoko ya. E voleka, levu na veitabana ni vuli era tu kina. E vuli cakacaka, vuli tara. Au vakabauta ni sa kena gauna oqo meda tu cake, meda qarava na itavi oqo ni sa toso tiko na bula. Sa sega ni vaka na gauna e liu. Eda yadra mai vakamataka, da vodo i Jinicavu, da yaco mai Lokia, da qai mai, qo sa o lako ga mai Nasali. Levu na veikorokoro e Nabucabuca sa tu sara tu ga kina na gaunisala. A sega ni dodonu me dua na leqa. Sa qai vakatau sara tu ga vei keda na noda tuvanaka na noda ituvatuva me baleta na nodra vuli na gone kei na nodra vakauqeti ena veivakatorocaketaki sa tu qo e matada. Ena vanua raraba i Viti, au vakabauta ni ra tukuna tiko ni levu tiko na noda qele me vaka sa vakamacala kina o Tusaki. Io, au vakabauta ni rawa ni vakayagataki e levu na qele oqo. Me vakayagataki ga kina na iteitei se na kena maroroi na veiulunivanua, na kena teitakosovi na veiulunivanua. Ena so na itei era tu, so na itatarovi ni sisi ni qele, rawa ni da vakayagataka kina na veiulunivanua. Sa qai vakatau tu ga vei ira na itaukei ni qele na nodra via toso. Vakabauta tale ga ni dua na ituvatuva e biuta tiko qo na tabana ni forestry, na tabana ni veikau, me tei e 15 na milioni na kau ena noda vanua oqo o Viti, na tekivu tu beka na yabaki mai qo na program ya. Kena ibalebale sega ni dua na iulubale, kevaka da sega ni vakayagataka meda tea kina na itei, sa tu na kau me na tei yani kina. Me rawa ni vakayagataki kina na vanua, veiulunivanua. Ko e sega ni dodonu me caka kina na teitei. Io, vakabauta sa koya beka ga na veika au via vakaraitaka, vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Kai Noke, na nomu wasea mai ya na nodra tokoni na gone. Tekivu sara ga i Jerusalemi, tekivu sara ga i vale, na nodra veitokoni na itubutubu, na bibi ni kena tukuni tiko veisiga na bibi ni vuli, me vaka sa wasea oti mai liu na vuli, e dua dina na solisoli vinaka e rawa ni solia vua e dua na gone, na yaga e cecere, da na mai yaga tale ena noda vuvale kei na noda koro, kei na noda vanua e Viti. Vinaka. Qei Api, na dua tale na ka o via wasea ena ulutaga ya, oti au sa na qai cawiri tale yani vei Lavo Master Vunidilo, qai tinitini vei Tusaki. Vinaka Qei. Ke rawa ni o tabaka ga nomuni vasaribariba. Vinaka. Dua na ka au raica tiko na bibi ni nona tuberi e dua na gone me yalomatua. O kedatou na qase e rawa ni datou nanuma tiko e dua na ka me veisautaki kina na nodra bula na gone. Ia ke warai ni tiko na yalona o koya va na ka e datou raica tiko yani, e warai, o koya e duatani sara na veicoco e tu kina. Na bibi ni nona raica tiko o koya na bibi ni ka edatou tukuna tiko vua, na yalomatua me sa tiko rawa. Rawa ni datou lai vakavulici koya, lai drop out mai koronivuli, koya drop out mai ya, nona mai cawiri tu i vale, teri kila tu o koya se cava e mai cakava. Dua na ka au dau nanuma tiko ni dua na noqu friend na kai Singapore, tukuna o koya, you don't, iko mo kakua ni leqataka na educate taka na luvemu. O leqataka ga na nomu tea tiko me kila o koya e dua na skill. Na skill ya me na kauta mai vua na bula, ena solia mai na kakana va na nona veleti, e rawa tale ga kina na nona ilavo. Au qai raica na nodra bula na Isireli. O Isireli, o ira, there's two very most important, very important things vei ira, health and wealth. Health and wealth. Kevaka e sa rawa ni da vuli, sa rawa mai na ka, rawa ni da na mai qaravi keda na gauna ni bula, ni gauna ni tauvimate vaqo, ke leqa mai na cakacaka, e tiko tale e dua na sala eda rawa ni bula kina. Na bibi ni noda tauri ira vakamalua na luveda, me ra raica i vei na vanua eda rai tiko yani kina o keda na qase. Kevaka eda cakava umauma tu ga vua vei ira na gone na ka eda vakanananutaka vei ira, e viavia vakasama levu toka, ena viavia dredre toka vei koya, baleta o keda, kedatou sa bula mai ena vica vata na yabaki. Sa datou qaiva mai e dua na gauna balavu me da na vakasucuma na vakasama qo vei ira, me ra rawa ni skilled, me ra rawa ni kila na vakayagataka na gauna, me ra rawa ni raica na cava e tu volekati ira, me ra turn-taka me ilavo. Ya na ka me na rai tiko kina na noda vakasama. Keda na qase, da na kolei tiko mai na itukutuku, da lai tukuna tiko vakamalua vei ira. Na kau mai, disseminate-taki na information. Ira na gone noda mataqali, da vakadaberi ira mada, da tukuna vei ira, raica qo, ka qo e cici tiko qo. Vaka na itukutuku tukuna tiko qo na wekaqu, tukuna tiko o koya na vuli e caka tiko mai Navuso. Na vuli ya, e levu na tamata e tiri kila. Na ituvatuva ni forestry, na tei kau, ka taucoko ya, keda na qase da kila tiko. Io, ni da qai vinakata me da dau usu, me da solia yani vei ira na gone na usuusu ni domodra, me ra kila na cava eda rai tiko kina. Keda me da qai sobu sara ga va na kena itekitekivu ira, me da na qai taura mai na ligadra, me vukei ira ena nodra tuvatuva ka. Koya sa lutu mai koronivuli, da kua ni ninivaki ira, da kana ka vei ira, o iko sa rawata sara ga mai qori, o iko na kila na cava na gauna Sa kila o iko na vakaveisautaka na ilavo, qo sara ga na vanua mo sa tekivu kina. Na tuvatuva ka. Io, e lesu tale va na ka au a tukuna, na information, na noda vakacuruma tiko na itukutuku vei ira. Na nodra, kevaka e dua na isoqosoqo ni youth. E? Dua mada e qai lai vakavulici ira, e dau volai vakacava na proposal qo. E? Me vukei ira na nodra tuvatuva ka. Vukei ira na nodra tuvatuva ka. E dau volai vakacava? Na cava e dau vinakati kina? Qai tale va na statistics, koya tukuna tiko o Tusaki. Na statistics qo ena vukei iko na nona supportaka na ka o vinakata tiko. Ka taucoko qo e tu, eda kila tiko kedatou na sa veivosaki tiko qo. E kau vakacava vei ira? Baleta o ira se duatani sara na veicoco e tu kina, nodra priority e duatani sara. So na gauna niu qai mada ga ni na koro ni sa tekivu me lai caka na veivosaki, au se sotavi ira na gone ra qai tu ga va na tua, ra veitauri liga tiko. O drau qai tiko vei qori. Sa tekivu na bose mai na koro, ra cava drau se tiko kina i gaunisala? Me qai me ra lai karaci mada na tamadra na tinadra. Sa tekivu na vakarau bose. Ira na gone ra tu ga mai qo i gaunisala, sa ra veisilimi tu, se cava era cakava tu. Ia e taura tiko na noda tiko na tama na tina, me da raica tiko na nodra bula na luveda. Na noda yadrava tiko e vei na vanua ra qai tiko kina. Da yadrava tiko na nodra vakayagataka na gauna. Da yadrava tiko na nodra vakayagataka na ilavo. Da yadrava tiko na ka era sa raica tiko ena computer, ko e sega ni dodonu me ra kila, vata kei na kena e dodonu me ra kila. Kevaka eda solesolevakitaka me kau mai eso na laptop, me mai vakayagataki se me mai caka kina na vuli, me ra informed kina. E se tiko ga na noda itavi o keda na tina, na tama, o keda na qase, ena noda raica tiko ni noda ituvatuva e sa drodro tiko yani vei ira. Ena taura tiko e dua na gauna balavu me na qai veisau, but we will do it with hope. Ia ena cakava tiko na vuli, na vuli na ka bibi qai ka dredre. O kedatou sa kila mai na yaga ni vuli, datou sa lai raica na kena vinaka. O ira datou veivosakitaka tiko qo ena nodatou, ena nodra yabaki ni bula, na gauna nodatou se bula mai kina na yabaki ya. Warai sara ga ni curuma tu nodatou vakasama na ka ya. Kedatou sa lai raica sara na cakacaka. E au meu lai tiko i ke, e au vinakata na ka qo, ko na so na ka matailalai ko e dodonu me ra kila na gauna qo, me da na tauri ira mai vakamalua, me da na vosa toka vakamalua vei ira, me vosataki toka vakamalua e daligadra me ra na yalomatuataka na vanua e sa qai tu kina na vuravura na gauna qo. Sa warai mai na cakacaka. Kevaka eda lai vuli, eda lai yaco university, warai mai na cakacaka, na cava iko na mai cakava tiko? O iko sa drain-taka taucoko noqu ilavo mai na FNPF. Na cava na nomu iko kea? O koya me raica tiko na reality ni bula o koya. E? Na ilavo dodonu mo mai bula tiko ya, niu sa mai cici, o iko sa vakayagataka. E? So na gauna qo, iko mo kila tiko na ka qo, tea tiko na ka qo, tekivu tiko na nomu tuvatuva i ke. So na gauna era lai cabe mai kina o ira na gone, sa da lai 55, sa warai tale ni dua na ka ni da lai taura mai o ira, o keda. E? Sa vagataki kece va nodra vuli. Ia o koya ni sa vuli ga ya, sa guilecavi iko, sa qai. Sa lai vakawati, sa tiko nona vuvale, sa guilecava o koya, ni o koya sa kania e dua na tiki ni nomu ilavo levu, ko e dodonu mo mai taura nomu gauna ni cegu. E? Kena ibalebale keda na dabe tiko vata kei ira, me tukuni tiko vei ira na itukutuku qo, me ra matua tiko. Na matua, na matua. Baleta ke da cakacaka vakaukauwa tiko o keda, qai warai tiko vua na yalomatua, ia na karusa na veika taucoko. Naka. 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 Naka, vinaka vakalevu sara qei. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai so na ulutaga momona, e vakauasivi na nodra vakaitavitaki sara ga na gone ena ulutaga ni yalomatua. Totoka vakaoti. Lavo, Master Vunidilo, ke o via tomana mai na isema ni talanoa nai, oti nai tou pai sara vei Tusaki. Naka Lavo. Naka, kemudou na wekaqu, dua na ka ga au via talanoataka ga vakalailai. O tuka, o tamaqu e, o koya e bula sara tu ga vaka na koro, villager, da kaya beka na vosa vakarewa. E teri vuli vinaka. Io, e wari vuli vinaka. Vinaka, tinaqu tale ga, e full time marama dau veiqaravi, e? Io. O noqu itubutubu sa qai rogoca na nona ivakasala e rua na turaga bete, dua na turaga ni bete ni Varanise, dua na turaga bete ni Ireland. Era lako yani Namosi. Sa raica tiko o koya na isolisoli tiko vei rau na ganequ vata kei tuakaqu ko e qase. Ni toka vakalailai vei rau so na vakasama e toso vinaka na nodrau vuli. Sa qai vosa vei noqu itubutubu. Sa qai tukuna vei koya, mo vakaliuca na vuli. O raica tiko na isolisoli vei rau na luvemu. Io, keitou lewe vitu. E rua na yalewa, keitou le lima na tagane. Ia. Ia, mai na gauna ya, e sega ni vakalotuka vakadua ira noqu itubutubu na ivakasala ya. E tokona o koya na neitou vuli kecekece sara me mai yacova na gauna nikua. Era na vakarorogo tiko mai so na wekaqu mai na bukabuka ni mai na koro, era na kila na italanoa oqo. Sa mai yaco oqo vei iratou na luvei keitou, ra sa ra vakoroi kece. Levu ra vakoroi sara ga. Io. Eda qai raica na veitalanoa koya e caka tiko, ni sa tiko va na vuvale na vuli. E sa warai tale ni dua na ka e sa da na kila. Rai mai na gone, rai tiko ena o yau, tata lailai, rai tiko mai dua na luvequ, na luvequ e qase vei au. Au kaya tiko vaka, sa toso tiko na vuli, io, sa toso tiko na vuli. Lako sara me mai vakacavari. Keitou mai tiko Niusiladi, au kauta sara mai dua na luvei koya e qase vei au. E engineer o koya. Mechanical engineer, sa mai engineer sa tiko Okaladi, sa dua na nona vuvale, oti na dua na marama ni Tailevu, rau sa mai vakaluveni sara. Au raica tiko kina ni sa tiko va na vuvale na vuli vata kei na rai. Rau lewe vica ratou tiko qo mai Igiladi. Luvei koya e dua e qase tale vei au. E tagane tale ga. Au qai vakasamataka tiko ni sega ni vuli vinaka o noqu itubutubu vata kei na noqu tinaqu. O rau na tukaqu rau veiqaravi tu ga vakavanua ena yasana kei na tikina mai Nabukebuke. Ia, dua na ka ga au raica vei ira na yalomatua, ni sa soli vei ira na ivakasala, ni sa tukuni na vinaka ni vuli, e sega tale ni ra qai biuti ira na usuusu ni domodra. Era sa cola sara ga, e sa nodra itavi sara ga, era sa dredre vei kedatou toka. O ratou kece ratou qase vei au, ratou lako i Saint John's College. E Saint John's College, da kila vinaka na koronivuli ni Katolika, e? Ia vakasamataka me na mosi, mosi na bilibili. Ia, tawa na moli, mosi na jaina, ratou yaco vakadua, yaco na irukuruku, lai volitaki na kakua i Nausori, sa 1960. Me rau koro na gane, keitou qase vakadua i Saint John's College mai Cawati. Ia na tubutubu vaka kaya tiko, e sega ni turaga vuli vinaka. E rogoca na ivakasala, koya caka tiko. Na vuku raiyawa, na vuku yalomatua. Sega ni rogoca wale ga na ka, rogoca na ka cakava. Totolo sara ga na kitaka. Io, o qai raica na ka au raica tiko. Ni berabera noda kitaka na ivakasala, ena balavu noda leqa. Tamani balavu. Vei keda na wekada mai Rewa, da vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na totolo nomu rogoca na ivakasala qo, kua tale ni o dabe tiko vata kei na ligamu. Dreta sara ga mai na ligamu, kua tale ni o drata tiko. Duri, taura sara ga na colacola, cici, cici sara ga yani. Ia vakasamataka o tamaqu, ke a sega ni vakayacora vakatotolo ya, o keitou vakaveitikina keitou sega ni vuli vinaka. Ke ratou sega ni raica na luvei keitou na yaga ni vuli vinaka, keitou sa mai tu sara qo, sa kaya vei ira na luvequ, e, drau sa tu qo, sa rawata na nomudrau pepa Amerika. Kauti iratou kece mai o ratou na luvei tuakaqu. Ka koya io, keitou na cakava. E a sara ga au raica e dua na idewadewa levu ni toso mai vavalagi. Sa kaya vei rau na gone rau tiko mai UK, rau kauti iratou yani kina na tacimu vata kei iratou na vuvale. Au sa tu qai kaya mai, baleta na cava qo? Baleta o kedatou sara ga qo na rarama eda sa vakaraitaka tiko na bukabuka, qo na yaga ni vuli. Io. Kua tale ni sa tiko na rarama, ko tiko na Volatabu, toka rai vakaciqira tale tiko na ruku ni loga, warai na boka na cina qori. Io. Taura tiko na rarama qori, biuta sara tiko lomalagi me raica tiko na wekada. Baleta sega ni rawa ni da lai usara vei ira mo ni vuli vinaka, keda sega ni vuli vinaka keda. O keda sara ga tou sa toka qo na vatavata tou sa veitalanoa tiko mai qo. Vei ira kece na wekada era vakarorogo tiko mai na loma ni gauna na yasana sa veitalanoa tiko mai qo. Sa da raica na vinaka ni vuli. O keda sara ga na ivakaraitaki. E vakaraitaki ni veika eda vakayacora. Ni da qai lesu, da qai veitalanoa tiko mai na koro. Kila mai na koro ni ra busu, levu ga na veitalanoa. Levu na vosa na papapa. Ia. Na ka ga ena vakagalui ira na noda cakacaka, na ka eda raica vei ira. Raica vei keda. Au dau lako ena koro veitalanoa tiko o ira na noqu momo na ka vaya. Ra qai raici au ga ra sa ra ga. Io, na cava o vinakata mo tukuna? O vinakata ga mo tukuna vei keda na ka. Sa kune levu na gunugunu yaqona, na tikotiko vakasiga, da veitokonitaka na vuli. Ia, dua na ka au sa raica qo. In the last 10 to 15 years, sa voleka ni veimatavuvale, sa vica tiko na gone era vakoroi. Ena koro Namosikoro, noqu veitalanoa tiko nikua. A tiko e vica neitou loya, sa tiko e dua neitou vuniwai. Namosikoro ga. Ia. Ko raica tiko ya na veivakauqeti era vakayacora so na noda itubutubu, era yalomatua, era taura vinaka na ivakasala, era vakauqeti ira na nodra vuvale me ra toso na vuli. Sa da mai kena, cava beka me da kaya, eda kena ivakaraitaki sara tu ga. Me raica mai na ka da mai tukuna, o cei qori? O ratou na vuvale na Vunidilo, o ratou vuvale qori, ratou dau guta na ka vinaka. Au via dua na ibalebale ya. Mo cavuti vei iratou na mataqali mai Rewa qo, o keda sara ga na veitalanoa tiko qo. Eda sa ivakaraitaki sara ga ni ra qai rogoca na veitalanoa qo, na vatavata qo. Era wara tale na ka, dua na ka. Era na rawa beka ga ni ra lai kakase. Se keirau raica tiko na mai veitalanoataki dua na wekada vaka o raici, vaka qo o Tusaki, me veitalanoa tiko na vica na vula qo. E vica na angry mai emojis e lako tiko mai, o kaya tiko, o cei mada qo e nene tiko mai na veitalanoa qo? Na mai veitalanoa qo e vuli vinaka. Kila? E sasaga na nona itubutubu. Era sasaga na nodra vuvale. Era kila na lewe vuravura na yaga ni vuli. O cei tale qo me matanibutubutu tiko? Ia sa nodra. Ko na Nene, ko na Nene. Ia, ko na voro. O io. E dua na sa mata saka sara tiko ga na noda veiyasana, na noda veikoro. Ena vuli da cakava tiko qo, me da tukuna tiko vei ira na luveda me ra siviti keda. Toso sara na Right. Ia. Baleta na noda isolisoli lesu tale ya vei ira na wekada me ra raica tiko na kena ya. Vinaka. Sa mai kekele tiko vei kemudou na wekaqu. Vinaka Lavo, vinaka, vinaka Lavo. Vinaka, vinaka. Keda kaila vaka tiko na ka vinaka baleta. Totoka, totoka. Vinaka, vinaka. Totoka. Vinaka sara na ia me da veivakauqeti, e? Me da tukuni vei kora, kora Nene tiko mai qo. Ko Nene. Ko Nene take. Ko Nene take. Io. Qo na vatavata me da marau, me da veivakauqeti, me da, io, me da, io, sa, io, cegu mada na lakolako Nene tale o yau. Meroni. Vinaka, vinaka. Vakamacala mo semata mai na ivakamacala nei nomu mataqali o Master Vunidilo. Ena iulutaga ni vuli, oti tou sa na qai dewa ya Vitusaki. Vinaka Meroni. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga mataqali na ivakamacala totoka, vakamacala ni veivakauqeti vei keimami na sausau vou ena loma ni vanua vakaturaga o Rewa, vaka kina vei keimami na itabagone, na vosa ni veivakadreti vei ira na itubutubu ena kena solevaki, ena kena sasagataki me toso cake e dua na gone, na veitalanoa ni kena vakasamataki na vulica na veitovo kei na ivakarau, na veivakavuvuli mai vale vakauasivi ena neimami yalomatuataka na veivakavuvuli e dau soli mai ena vuku ni kena sagai na vuli torocake kei na veisasaga eso era ogaoga kina vakalevu na veimatavuvale, era na itubutubu. Au vakabauta ni duavata tiko kei kemuni ena vuku ni sasaga ni vuli, ni sasaga kina na vanua ni sa mai yacova vaka kina nomuni veimatavuvale. Au vakabauta vei keitou tale ga na vakaitavi tiko edai, tu tale ga na veika keitou dui qai vacuruma mai na neimami sasaga cake tale ga me vakavuli. Kau vakabauta e dua vei ira na rawa ni vakadinadinataka na kena solevaki na veisasaga vakavuli. Kau a qai vacuruma tale ga mai o yau, au vakabauta niu na duavata na vanua sa mai tu kina oqo, ena kena solevaki, kena nodratou veitoroligataka vata na noqu itubutubu, vaka kina o ratou na noqu momo, na vanua au vasu kina, na kena sagai tiko ga na vuli me yacovi e dua na ivakatagedegede. Au duavata tale ga na veika e tukuna tiko o Tainoke Ratukalou, ena veika e vakadewataka tiko o koya ni i Rewa e wai lailai na kena qele. Au vakabauta e dua na ivakasala au a vakasalataki kina mai vua na tukaqu, na vanua au vasu kina. E dau vakadewataka vakalevu o koya vei keitou na o Rewa e warai na kena ulunivanua. Dua na vanua me keitou sasaga kina, na terauni keimami mai tara kuka taucoko, terauni keimami na mai caka mana taucoko, se na terauni keimami na mai teitei taucoko. E dua na vanua me keimami sasaga, me keitou sasaga kina na gone ni vuvale, me keitou saga vakaukauwa na vuli, me keitou cuqena, keitou yalomatuataka na veivakatulewa keitou vakayacora ni tou bula. Au vakabauta na veivakavulici vaka oqo ka keitou qai vacuruma mai, e vakavuna tu na veivanua keitou sa mai dui tu kina, kei tale ga kina na veika keitou sa dui rawata tiko na gauna oqo. Kau vakavinavinakataka tiko na vosa ni veivakayaloqaqataki o ni vakayacora tiko turaga mataqali vei keimami na gone ni yasana vakaturaga o Rewa, vaka kina na vosa ni veivakayaloqaqataki iratou na itokani, eratou vakaitavi tale tiko ga ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu marama Kai. Vinaka vakalevu sara, Kai Meroni, na nomu wasea sara ga mai e dua na ivakaraitaki ni ratou solevaka sara ga o ratou na vuvale, nomu vuvale, na kena cuqeni na nomu vuli, kena soli tale ga kina nomu, kena vakailavotaki nomu vuli vei ratou na nomu momo, Au kila ni vuqa vei ira ratou dau vakarorogo tiko mai me ra vakavinavinakataki ni ko kemuni sara ga dau ni vakaraitaki na veitokoni mai vale. Sa tu sara ga qo, sa rawata nomu vuli, sa cakacaka, sa rawata tale ga nomu bula. Siga edai o sa mai dua tale ga vei ira na mai vakaitavi tiko ena ivatavata qo. Vinaka vakalevu sara, Kai. Vinaka. Keitou sa na gole sara yani vei Tusaki. Vinaka, ni bera ni qai mai cava na nodatou veitalanoa. Vinaka Meroni. Io, vinaka vakalevu dua na wekaqu, vinaka vakalevu Doctor T. Au vakamuri ga na nona vakamacala o Lavo. Io, vinaka vakalevu na veivakauqeti na bibi ni vuli. Da raica sara vakalevu na kena yaga vei kedrau, vei kedatou tale na kena vo, sa da raica na kena yaga vei keda. Na kena usutu ga vaka sa tou vakamacala kece tiko mai na yalomatua, e? Au dau vaka toka na noqu veiwasei ena noqu vanua ni cakacaka, vei koira na noqu itokani. Au dau vaka toka, niu na raica na noda bula, e, vaka tu ga na kena vosavosa vakavalagi, e, we are a product of our choices, the choices we make in life, e. O keda na lewa na ko na noda bula, da na raica ni ra na kalougata sara e toso ka mai na nodra bula. E, da raica mada ga na rokali ni bula ni dua na koro. O ko ira na vakatulewataki na ko ra yalomatuataki na nodra bula, e, da raica sara na yaco vei koya na veivakatorocaketaki. E toso na ko na vuli, e rawati na ko na nodra vale na ko, e levu sara vei koya na ko e rawati. Vei koya na vakawelewele tu ga, e da raica ni e warai levu sara na ka e rawati. Ia koya me bibi na dua na kena usutu taudua qo na yalomatua. Me da yalomatuataka na noda bula. Ko tu dala tiko ya. When you look at our lives, so dau vaka tiko, we are a product of the choices we make. Very simple, e vaka sara tu ga na vakasama. Au dua ga na ka au mataka veiwasei, au mataka veiwasei ena bera ni tini na nodatou veivosaki. Au mataka kauta lesu tale mai va na dredre ni bula sa da sotava tiko edai, na kena sa ravuti tu na noda vanua na COVID. Sa wilika tiko na tukutuku, sa na daily report sa qai tiko mai, sa vakaloloma sara. Da raica na dredre ni bula sa ra sotava tiko na noda mai Viti. Tubu sara na noda loloma ni da raica tu levu na video me biu tiko mai. Baleta na vakatagedegede ni veiqaravi ni bula. Da raica tale ga na dredre ni bula ni economy sa tiko vei keda. Noda economy, e sa mai vakacacani sara vakaca baleta na COVID. Ia vei au, vaka au veiwaseitaka toka na Doctor T, vata kei Lavo. Au dau vaka tiko ena noqu rai ni dau dua na dredre da sotava, dua na crisis, na gauna na ko tale ga e, me da dau review taka na noda bula. E? Me da reflect taka na vanua eda tiko ia, da check, kece, da qai reset. E? Going forward. Vei keda na, qo e dua na gauna na ko tale beka ga vei keda, na veivosaki toka cakava tiko edai. E warai veivosaki vou, se veivosaki makawa tiko mai. Ia, qo e tamai veivosaki toka, vakadeitaki tiko na kena bibi, bibi ni vuli, na bibi ni vakayagataki qele, bibi ni yalomatua, e, bibi ni vuvale, na kena vutaki mai ena noda bula. Qo sa via gauna na ko sara ga me kua ni da veitalanoa tiko mai, yabaki mai muri, yabaki tarava, sa mai kauta tale tiko mai na veivosaki qo. Let's do something about it. Dau vaka na ko i valagi. So, na kena gauna na ko me qo, e ta mai raica na dredre sa da mai sotava tiko, sa na, okay, sa yaga me ni da tu sa dua na new norm, sa da na tauri kila tiko cava sa tiko mai liu. Na vakacava na balavu ni kena toso tiko na pandemic qo na COVID, e. Sa na da nanuma tiko ni sa na mai qo na vaccination, kece qo tale mai na new variants mai na qai mai ka qo. Ia, e qo na gauna qo me da rai sara vakabibi. Au dau vaka tiko na noqu rai ni sa caka tiko na veivosaki, sa vaka, okay. Levu na tamata sa ra vaka tiko, okay, keimami sa warai taleitaka na matanitu, me veisau na matanitu. E vaka tiko, okay, qori e koya rawa na kena veivosakitaki. Ia, e cava sara na ka e da rawa ni cakava me rawa ni yaga sara vei keda na veisau. Ena, kua ni sa da vakanuinui tiko vua na matanitu. Au kila na ka da veivosaki tiko edai, ni sa leqa tiko na matanitu, na responsibility ni ka a tiko vei keda ka qo, me sa da tauvu sara mada vei keda yadudua. Ko na vaka tiko Doctor T, na tou veitalanoa tiko mai na rua na program sa kece. Me da take ownership of our problems and our challenges, e? And be responsible. Na cava e taro mada ni cakava kei keda. Qai mai na veivosaki, na veivuke ni matanitu. Sa qai mai kuria ga na ka sa taroga tiko keda. Ia vaka tu ga na noqu vakasama, Doctor T. Vei keda na itaukei na gauna ka qo, niu raica tiko na veilecayaki ni bula da bula tiko mai, e vaka tiko mai qori o Lavo, levu ga na vakamacala. Da vakamacala tiko, sa mai vakamacala ni ka bau siga tarava. Io, sa kena gauna beka. Gauna na ko, au vaka tiko. Okay, kevaka e ta veisau na iTaukei, sa yaga sara ga, we probably need a serious social re-engineering. Kau vaka tiko na noda itovo, na noda ivakarau. Dua na ka e leqa tiko vei keda. Da dau rai tiko ga e muri. We're always looking back. O, qo rau keitou mai. Io, keda, qai tukuni tiko na noda culture, na noda ivakarau, na ka kece, koya na koya, meda maroroya. Ia, e yaga tale ga me veisau. But e mai vakadei, e tara mai vakararaba na noda bula na iTaukei, e? Na noda mindset, na noda daily behavior, na cava. Na noda tiko, na noda tiko vakadudua. Sa yaga me ta veisautaka kece mai qo. Veisau, me sa, okay, me sa tara e liu, me sa tara e liu, okay. Where do we want to be? O keda na iTaukei, e? Na cava ta na kwati, vei keda na vakavuvale yadudua. Sa rauti kedatou tiko qo, se tou na kwati na koya na vei kedatou. E cava, me tou a vovo, e. Sa yaga me veisau na ka tou cakava tiko qo, edai sa na warai rawa. Na warai vaka tiko qo na nodatou toso. Sa na nodratou bula ga na qase mai liu, tou na matini tale o kedatou. So, vei au, dua na message levu ta vei tiko qo edai. I think it's time, we have to do social engineering, social cultural engineering. Me ta vakadikevi keda sara vakamalua, na veikoya e warai na ko vei keda, sa warai ga me da kauti tiko vata kei keda, baleta na kauta ga mai vei keda na vakaloloma. E? Na noda ivakarau e rawa ni veisautaki. It has to change. Kevaka ora, it becomes redundant. You know, it becomes irrelevant. E? Vuri sa tata, o, mata qori na vakarau na qase mai liu, ta mai kauti tiko ga na gauna edai. Vara kevaka sa vakalekoleko tiko vei keda, ta vara betena me da vakalolomataki keda tiko ya. Keda tamiki tale ga e levu na ivakarau vou, e rawa ni vakanakotaki keda na noda toso e liu. Dina. Naka. Naka. Da veisautaki, so, me caka kece qo, sa warai ni small doses qori ga. No, I think we seriously need massive social cultural engineering. O keda na kai Viti. Me ta veisautaki na noda attitude, na veikoya ta cakava. Sa tu qori na qele me ta vakayagataki. Levu tiko na opportunity. Sa takuni ta tu ga me ta bilitaki kuri tiko na tani. O, kua ni ga ni vakavuna tiko na, keda, ta raica na levu na noda leqa. O keda sara ga ta vakavuna tiko ga. We are the cause of it, we also have the solution for it. Io, bera ga ni mai, na kecekece bera ni ka mata ni o seitaki, Doctor T. Macala tiko mai na weka qo Api. Ni mai tekivu, da tekivu rawa na family unit. Vei rau tale tiko ga vata na nodratou veiwasei tiko mai na kena vo. Au kila, yavu na noda toso ka qo, na ka sa yaco mai liu, sa warai dua na ka ta cakava ya. We can't do anything about the past, but we can do something about the future. Future. Me ta build taka na future. Ya me build mai va na family unit. E warai ni yaco koro tu ga. Io. Sa vei keda na gauna ka qo, sa yaga sara ga me da yavutaka mai na veika kece va na noda vuvale. Na kuri na gone, na nodra manako mai muri. E bucini ga mai na vuvale. E warai ni ma vakatau tiko va na matanitu, va na lotu, se cava. Sa tekivu sara mai vei keda na itubutubu. Me da tuberi kuri kaba. Me ra tiko vei kuri na mataqali values na cauravou. Me rawa ni ra rawa ka na ka muri, na vuli, na cakacaka, na yalomatua. Au vaka tu mai na social re-engineering, e simple example. Mai na koro, e. Dau raica, dua na leqa levu ni dau qai mai raica na nodra vakasabusabutaka tu na vakayagataka na nodra gauna. Dau raica tu ni dau caka na soqo vakavanua, e. Ni sa ra mai roqota toka na qita, orait, era ni tolu na bau. E? Era soqo tiko, e. Kevaka e sinai tiko na tanoa, orait, warai ni cegu vakadua na qita ka, e. E, ka ba wale na tarala, e. Io, e vaka tu, e. O dau vaka toka, e, sa cava mada na kena yaga qo, e. Ia, kece ga na soqo mai kece tu ya, ia. Na teitei, warai vakadua ni, me vaka tu mada qo, e nodratou toka yagataka na iteitei. Orait. E vakayagataki tu ga na noda gauna na ka e warai sara tu ga ni yaga. E vaka tu, e dua mada ga, okay. Sa veisau mada na noda ivakarau. E, sa soqo, ta soqo mada ga dua ga na siga rua sa rauti. Sa ma soqo tu ga, ta ma wale ga na taukei ni soqo na veivakani. E? Mai lala tale ga na nodratou taga. Io. Dua kuria na example na ni social re-engineering, e? Ia, ia. Na tarala sa, tarala ga dua na bau sa rauti. Ni ka bau ma caka tale na teitei sa ma caka na cakacaka. Sa ni va tarala tiko na teitei. Io, o ratou sa liu tiko na ratou ilavo, e vei ratou me ratou cakava na cakacaka qo. Keitou na warai tiko na ratou ilavo, orait. O keitou 24 ga ma rauti na soqo. Right, right. Dina, dina. E vaka tu, e. Sa, au dua na gauna au cakava mai na koro na teitei soro, e. Dua na ka dau kaya tiko kece na iTaukei, e tiko e valu na noda model, na noda cultural practices, e koya na sara me da rawa ni vakayagataka tiko. Io, keda na iTaukei, da raica ni dua na yasana, dua na tikina me dau caka soqo, e. Da raici iratou mai Mavana, da raici iratou mai Vanuabalavu, da raici iratou mai Rewa, na yasana o Rewa se Cakaudrove, me ra caka soqo. Ni sa ra duavata mai, dua na ka na levu ni ka e rawati. Me sa qai mai na kena takete, qai mai na kena ituvatuva. Io, keda tale ga, levu ga, ni da solesolevaki. Dua na ka tara rawati. E vakasama ni sa solesolevaki mai vakatikina. Qai vakasama ni da mai solevaki vaka kawatamata vakaitaukei. Na ka levu, dua na ka na levu ni ka rawati. Ia na yako tale ga mai na veiliutaki. Io, vakasamataka mada ga mai na koro, dua na gauna ni kauta mai na solesolevaki. Niu raica tiko na dua na leqa mai na koro na food security. E se bera mai, se gauna makawa sara, sa kai mai qo e 15 na yabaki. Va, okay, matai ni ka me tiko na keda koya veika. O keda qo me kau tale mai na veivosaki vakarewa. O keda qo na makete tiko ga mai Suva. Noqu qai tale tiko na mavoli boka tiko mai na sulo, na tavioka mai Suva, sa dua na koya vakaloloma. Na qai lelevu tiko ga qori vei kedatou. Sa dua mada na ka tou saga me tiko mada na nodatou food security. O tamata me sa kua tale mavolivoli mai Suva, vakabulai ni lavo, me vakayagataki tale vale vei koya tale e yaga vale. Ia, sa qai mai vauci vata, ia, sa dua na ka, ora sa kua na moce tiko vakasigalevu. Kabukabu, 8 na kaloko sa sota vata na gone e loma ni koro. Ra kau, ra ma cakacaka ga veimama na siga. Vica mai na teitei ra tea mai na dua na siga. Mai kece ga e vica na vula, sa dua na ka na sautu ni koro. Na levu ni koya veika. E dua ga na ivakaraitaki kila de ni ka tarogi ni rawati me taumani vata mai, qai vata mai na yalomatua, tiko vata na kena cakacakataki. Ia koya ga e dua tati, o mataka vei Ositi ga ia, au, na ka ga o mataka tiko tiko, sa kena gauna me tavisutaka na noda ivakarau me da toso e liu, we need serious social cultural engineering, me tekivu ga mai, sa dina ni sa malumalumu tiko na matanitu, da saga mada na ka tarogi ni rawati o keda, ia me da base mada mai vua na vuvale. Ia. Koro mai vua na vuvale. Sa rawati vua na vuvale, sa qai mai rawa vua na itokatoka. Sa qai mai rawa vua na koro, vua na yavusa, na mataqali, na yavusa cava. Ia, na ka kece ga, kena usutu taudua ga na yalomatua. Ia, me ta lewa ga ko na noda bula, vaka au tukuna tiko ia. Na, whatever you become in life, it's a product of your choices. Na. Sa, vinaka, vinaka. Vinaka sa vakalevu na nomu vosa mai na laqua, e, na vola na koya eda na vakasamataki na nodatou itosotoso, vinaka vakalevu sara Tusaki. Me sa na mai vakacavari na nodatou veitalanoa, rogorogo nako dina, au via na lako ati me toso tale me 2 tale na aua. Na kena valu ra vakanakonako tiko mai qo, levu sara tiko eratou na turaga ni Lau. Vinaka vakalevu Bill Tikitei, vinaka vakalevu vei kemudou na wekada tu mai Lau na mai veivakalasai tiko na soqo ni veitalanoa nikua, vinaka vakalevu. Me sa na mai cava na nodatou veilaquaki nikua na veiwekani. Au na soli tale vei kemudou ya 2 se 3 na miniti. Ke vola tale na koya dou na kwata mo dou vosa. Sa kena gauna oqo, tou na tekivu vei Meroni. Tou sa na qai gole vei Qei. Tou sa na qai gole vei Masta Vunidilo. Sa mareva o Ratu Kalou. Au kila ni lutu beka na nona mona livaliva. Kevaka na qai sema tale mai na qai mai vakacavara na nodatou veilaquaki. Io, io. Ke tiko mada mai Meroni, kerekere noqu lewa. E, kevaka tiko tale na koya o na kwati mo vosa ena vuku ni nodatou veitalanoa momona, totoka vakaoti nikua ena vuku ni nodatou yasana o Rewa. Vinaka Meroni. Vinaka vakalevu marama kai. Vinaka, au nanuma beka ga meu na vakacavara beka ga mai vua na noqu yasana ni veitalanoa, na noqu veivakauqeti ga vei keda na tabagone ni nodatou yasana vakaturaga o Rewa. Au vakabauta ni lelevu vei keda eda vakarorogo tiko na yakavi edai. Na veivakasala eso sa vakadewataki tiko mai vei iratou na itokani, eratou veitalanoa tale tiko ga na yakavi bogi vinaka edai. Nuitaki ni na vakavure vakasama vei keda, vakauasivi na noda sasaga tiko ena noda tosoya tiko ga na noda vuli, tosoya tiko ga na veika eda vulica tiko mai na koro. Au kila ni da na warai ni da yacova taucoko na itutu cecere se itutu lelevu na veitabana vakamatanitu se na veitabana tale eso, na veivuli lalai eda vulica mai vua na noda dui tikotiko se na noda veimatavuvale. Vaka eratou vakaraitaka tiko na itokani, nuitaki ni da na duavata tiko, noda na saga tiko meda na yalomatuataka tiko na veituvatuva se na veivakavuvuli eso e vakavulici vei keda, vakauasivi noda maroroya vata tiko na noda itovo kei na noda ivakarau, kei na nodatou ivosavosa ena nodatou yasana vakaturaga o Rewa. Na vakanuinui vinaka tiko yani vei keda, na eda na tomana tiko ga na veika e kilai tani kina na nodatou yasana vakaturaga o Rewa. Vinaka vakalevu marama kai. Vinaka, vinaka Oni. Vinaka Oni. Vinaka na nomu matataki ira tiko mai na itabagone, vaka tale ga kina vei ira na cauravou, na gone yalewa ena yasana o Rewa. Vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti kei na nomu wasea mai eso na vuku ni nomu itavi o qarava tiko ena valeniyau maroroi, kei na itavi levu ni vakadidike o qarava tiko, Mere Oni. E vakanuinui vinaka sara vei kemuni. Mai vei Mere Oni, tou na gole sara yani vei Qei Api. Na nomuni vakamacala me tinia na nodatou veitalanoa nikua, Qei. Vinaka. Na dua na ka bibi vei kedatou ena gauna oqo, na noda rai tiko i liu, e? Na noda tuvatuvaka tiko ga na noda rai i liu. Na bula a cici tiko mai na yabaki sa oti, na bula a tekivu kina na yabaki qo, sa duatani sara na irairai ni bula ena gauna oqo. Sa dodonu ga meda sa tuvatuvaka tiko ga ena veika na forward thinking, e? Na ka ena yaco tale mai, yaco tale mai ena gauna sa toka qo e matada. So na gauna e toka qo e matada, e sa na kanaki kina na cava, the what, the when, the where, the who, o keda meda na rai tiko kina na gauna oqo. Vata kei na noda saga meda na veisautaka e dua na iwiliwili ni tamata, e so era na mai lutu, e so era na lutu. Sa i koya tiko ya, e so era na lutu. Vaka ga na ka e tukuna tiko Mere Oni, so na gauna ni da qai yani meda dau lai via vosa vei ira na itabagone. Levu vei ira e warai soti ni dau, vaka e dau malele mai ena noda veivosaki. Eda dau raica tale ga, o yau dau levu na gauna au vakayaco bose, au dau lai vosa vei iratou na noqu lewe ni tokatoka. E levu na ka eda na tukuna yani, da na raica ni so na tamata ena rai mai e kila tiko o koya ni yaga na ka au tukuna tiko yani. E so sa na tekivu me rai tani, se vosa sa warai sa curu sara i tuba. Io, io, kevaka eda na veisautaka rawa e dua, o koya na dua ya, o koya sa na ivakaraitaki vinaka tiko. E? Me vaka ga na ka e tukuna o Tusaki, e tekivu mai from the smallest unit, na nomu vuvale. Ni o sa rawa ni o vakadeitaka tiko nomu vuvale, o sa ivakaraitaki vinaka tiko ena nomudou bula, ena bula ni veirokorokovi, na bula ni veilomani, na bula ni veirairaici tiko, sa yaga tiko na vuli, e? Sa ira ga na rai tiko mai tuba, o ira sa ra na raica tiko e dua na ka e dodonu mo vulica mai vei iratou. Sa yaga kina vei keda meda sa tekivu me veisau na noda rai na gauna oqo. Baleta na vuli ena vuli ga, na cakacaka ena cakacaka tiko ga, na vakayagataki ni gauna, na gauna oqo noda toso yani me na tekivu na macawa sa toka oqo e matada. Na vakayagataki ni gauna e sa rui ka bibi. E? Da yadra na mataka lailai, ke rawa ni 2 na aua se 3 na aua na teitei, vinaka. Ke ratou sa lai teitei na turaga, caka sara na cava, cava datou cakava na marama. Cava datou na cakava rawa kedatou na marama na gauna lailai oqo. Tiko ira na dodonu mera vakasaqa, da solesolevakataka e so na ka me rawa ni toso tiko na noda bula. E? Na bula na gauna oqo, me yacova yani na cava na yabaki, na yabaki mai oqo, sa na duatani, duatani na kena irairai. Kena ibalebale keda sa na veisautaka tiko e levu na noda vakavakayagataki ni gauna. Meda qarauna, meda kua ni baca. E? Da kana vakavinaka. So na gauna sa bibi mai na cakacaka qai mamada na kakana. Sa vaka me noda ito tiko na gauna oqo na bula ena falawa. Ni o keda da dau kania tu ga mai na kakana dina. Sa ra lai teitei na tagane, se ra qai waitui, se cava ra lai cakava. Caka vakavinaka na kedra, ya na nodatou itavi. So na itavi ni noda toso i liu, e noda itavi ni veitauriliga. Ratou na cakava na turaga na ka me ratou cakava, o ratou na marama na ka me ratou cakava, o ira na gone, e? O ira na gone rawa ni ra rei ka ra sasamaki. Ni da mai cava me da mai dabe ena ikanakana na mataka lailai na 9, sa rawa mai e vica sagavulu vata na ka, da mai veivosakitaka sara na ka. Sa da kua ni veivosakitaka na ka koya e yaco mai na kaviri. Da veivosakitaka cava na caka na yakavi edai, ni oti qo sa da cegu. Cava ena caka mai na 1 na kaloko ki na 5 na kaloko. Curfew na 6 na kaloko. Me da rai sara tiko ga ena tuvatuva ka e liu, me forward thinking tiko. Okay, na cava na caka ni mataka? O cei ena cakava? Sa tiko i vei na cava me dodonu me da cakava? Me sa veisau sara ga na rai na gauna oqo, veisau. Sa tei rawa ni da na veivosakitaka tiko ga, au dau rogoca vakalevu na tagau ni veivosaki mai na koro ni dau rau caka na veivosaki, e. Sa oti ga vaqo na bose me sa dola, me sa cakava na veitalanoa, na talanoa ga ni na kaviri, macawa sa oti, vula sa oti, na yabaki sa oti. Me sa da na convince taki ira me sa tekivu, me tekivu edai, a cava au na cakava ni mataka. E? Baleta o iko bula vinaka tiko, e rai tiko mai na matamu, e yavavala tiko na ligamu, taucoko ya. Me da sa na convince taki ira. Okay, me sa na veisau na tagau ni talanoa, me sa na vaqo. Au vakanuinui tiko ki na noqu yasana, au vakanuinui tiko vei kemudou kece na lewe ni nodatou veitikina taucoko. O kemuni na dau vakatulewa, o kemuni na turaga ni koro, o kemuni na iliuliu ni soqosoqo ni marama, o kemuni na iliuliu ni soqosoqo ni youth. Me sa na veisau na rai. Da veitauriligataki ira na noda lewe ni soqosoqo. Da vukica na nodra vakasama. Da vulica vakavinaka na vakayagataki ni gauna. Baleta me rawa ni logaloga vinaka na iqaiqai da qai vo tiko qo. Baleta na iqaiqai qo ena tiri rawarawa. Na iqaiqai qo e qaiqai dredre. E? Na gauna eda na leqa mai kina ni na tavutu na cakacaka me tiko na keda. Me tavutu mai na iqaiqai na keda me da tiko. Ena oti mai na cakacaka, sa na warai mai na ilavo, sa qaiqai tiko, sa tukuni tiko, it's going to be a cashless society. Ena warai mai na ilavo. O koya ga e tiko na kena, koya ga ya e sa na bula tiko. Koya e warai, koya sa tiko vua na ilavo, e warai tiko na kena, sa na qaiqai, sa na oti mai vakamalua. E ya ga noqu rai, au vinakata tiko meu veivakayaloqaqataki tiko vua na valenivolavola ni yasana, ni yasana o Rewa, vei kemuni na dui matanitikina, vei kemuni na dau vakatulewa. E? Ena qai sobu sara vei keda na dui tubutubu. Ena noda vakatulewataki ira na luveda, o ira na noda lewe ni matavuvale. Da raica toka vakamalua na cava ra cakava tiko i veisiga. E dua na ka ya ga ra cakava tiko se warai, tauri koya sara mai vakamalua, mai kana ka vua, raica au raici iko tiko, au warai tiko ni dua na ka ya ga o cakava tiko. Vosa toka vakamalua vua, baleta me rawa ni tei tiko vua na yalomatua. Tei tiko vua na yalomatua, tauri koya vakamalua, raica tiko, ni mataka, tovolea mo cakava na ka qo. Tusiti iko cakava na ka qo. Vukelulu, iko fikataki koya vakamalua. Ia ena taura tiko na yalovinaka na noda tauri ira tiko, na noda taubale tiko vata kei ira, vata kei na noda tiko. E tei rawa ni da mai tukuna tiko da leca, da tukuna, da tiko. Keda me da tiko. A ya ga na ka au via mai veiwasei kina, me oti ga kina na nodatou veivosaki ena yakavi edai, vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara qei, vinaka vakalevu na, vinaka vakalevu. Veivosa momona o wasea mai, e? Lesu tale tiko ena vuvale, lesu tale tiko ena nodra itavi na itubutubu, kei na ivakaraitaki na e tiko, me caka vei ira na luveda. Vinaka vakalevu sara qei, tou na gole sara qo vei Tusaki, ena qai tiniva na nodatou veitalanoa nikua o Lavovu. Vinaka vakalevu Tusaki. Ia, vinaka vakalevu Doctor T. E va ga na ka au mataka mai tini mai ena noqu cau na veivosaki qo edai. Vinaka vakalevu na veivakasala momona e vata mai veivotai tiko na veiwekani. Matai ni ka, dua ga mataka vakadretaka vei kuri na noda, o Rewa ga e Viti raraba. Na vakayagataki ni gauna. Ni dua na siga e 24 ga na aua. Au dau vaka toka vei noqu cauravou. Ni dua na siga, ni mai kece ga e dua na siga, sa kece sara tu ga. Au wale tale na ma kauta tale mai, mo mai, o, au dau mai vakayagataka na siga ka, au mai vakawelewele tu ya, mo kau mai, mo mai saga tale, mo to fix it, ena vaka na kui valagi, mo mai cakava tale, mo vakanakotaki. Sa kece, sa warai na siga ka sa qai vakadua. Ia. Me ta dau vakayagataka na noda veisiga. Na veisiga, ke mani dua mada na ka yaga o rawata toka, sa talavuai. Mai na no tu kori sara tu ga, warai sara tu na ka yaga vei. Baleta na siga ka ena warai lesu tale mai. Sa vakadua sara na revu. Ko dau vei keda na cakacaka, e ta na kila tiko kedatou, e? Dau tu na ka, na dau tu tiko, me tiko na noda work plan. E? Io. Ko tale ga e vei keda na iTaukei. Meda toptaka tale ga na vakasama ka. Me tiko na veisiga ga mai, na work plan, e warai ga me ma volai vakaceva. E? Toka ga vakasama. Me vaka tiko na wekaqu Api. Sa kua na, sa da veisautaka na noda rai, me ta sa rai liu. Kua ni sa tarai tiko ga e muri me ta, ni o keda, we always live on the past. Ta dau vaqoroqoro vakalevu na ka me baleti keda sa kece. E ta warai dau rai liu, okay. A cau ka qo, cava tou na rawata, e yabaki mai ka qo, cava na tou ituvatuva. Io. E dua na ka me da vakabibi tiko, me tiko na noda work plan, tiko me dua na ka, me, ni ka qo, cava tou cakava. E? Io, o yau vata ga vakai au, dua na ka dau vakabibitaka. O yau na noqu bula vakai au, ratou kilai au mai na noqu, ratou na noqu veitacini, mai na noqu vale, o noqu na luvequ mada ga. Au wari dau taleitaka vakadua me dua na tagane me tiko ena vale au tiko ia, me se ma 8 na kaloko se moce tiko ga. Io. Io. E dau tuberi au sara dua na katakata levu, io. Io. Au sa moce tu me sa 8 na kaloko, au qai dau ono, veitalia cava, au ma qai vana dua na soqo se cava. Qai 6 na kaloko au sa matakaba, mai na 6 ki na 8. Io. E sa 3 na aua, e. Io. E 3 na aua na gauna sara e taro vaka me keda tiko ena koro. Taro ni cakavi e levu na cakacaka na, se malumu na siga, se me se bulabula na yago, e. Io. Tou tukuna tiko me dua tiko na nomu plan na veisiga. Mo rawata mada ga e dua na kwana. Ke o tea toka mada ga e dua na vu ni tavioka, sa talavou, e. Io. Qai kena ikatolu, e dua na ka e dau, au raica tiko vei keda qo na iTaukei na, dau dua na concept vakavavalagi dau vakayagataki vakalevu na, vakabibi va na project, va na vanua ni cakacaka, o keda e warai na noda concept ni evaluation, evaluation. Ni ta cakava tu na ka, kece ga mai kece tu ya. Sa mai wele ga sa qai na marau cava. Tauri tu mada ga me ma, ke vaka mada ga me caka dua na soqo ni mate. Se dua na soqo ni kumuni lavo. Me dua na basa, me baleta me dua na vakatacakataki ni koro. Me kece, da warai dau cakava na evaluation, me ta mai raica, tou veivosaki ra. Ko vei na noda takete, sa rawa se warai, na vanua cava tou malumalumi ia. A cava tou rawa ni vakanokataka. Me muri qai ma caka tale dua na soqo, sa tokoti tiko mai na lessons learned. Qai vakanokataki, o keda, warai tu ni dua na noda concept ni ka vakai. Keda dau caka ga na ka kece, ma vakamuri tale mai muri, we keep on repeating the same mistakes. Ia na main thing ya, ke na noda rawa ni skill up taka, me vakanokataka na ka ta rawa ni rawati. Ia ta na warai ni vulica mai, kevaka ta warai vulica mai na malumalumu. E dua na ka vei keda ga na iTaukei, me da ciqoma, me da adopt taka na concept ni evaluation, me da dau raica lesu na ka ta sa rawati, me ta qai veiraurautaka vata kaya na noda ituvatuva. Me ta qai vuli mai ia na cava e taura ni cakava mai muri, ta ma vakamuri tale na cakacaka kai, sa taura ni vakanokataki keda. Kena ikava ga, Doctor T, na veika kece tou veivosakitaka tiko qo, au veivosakitaka tiko ga mai na noqu experience vakai au. Na veilomani. Ni na cava ta cakava tiko, me kena ivesu tiko ga na veilomani, veilomani me ta veikauwaitaki. Kena ma ta veivosakitaka mai na dusitaki, na liutaki ni noda matanitu, noda mai tiko vaka itikotiko ena yavusa, mataqali, na koro. Tini sara va na noda vuvale. Kevaka e yavutaki kece tiko na ka kece va na noda veilomani, na noda veinanumi, veikauwaitaki, na veirokorokovi, ena rawarawa sara na noda cakacaka. Io, kecekece ga me na kecekece mai na noqu veiwasei, Doctor T. Na bibi na noda cakava, na noda cakacaka, na cakava tiko na dela ni veilomani. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Tusaki, na nomu wasea mai nai, na tuvatuva ka, na vakayagataki gauna, kei na noda rai tiko ga i liu, manako, manako vakalevu sara. Levu sara na ka vovou da rawa ni da vakayagataka sara ga na noda bula yadudua, bula ni vuvale, na noda tokatoka, mataqali, yavusa, vinaka vakalevu. Lavo, Masta Vunidilo, na nomu vakamacala me tinia na noda tou veilagoyaki nikua. Manako. Isa, vinaka vakalevu sara, kemudou na wekaqu, na wekaqu Ratu Saki Tusalia, Qei, vinaka vakalevu Mereoni, sa cegu beka na wekadatou ya o Enoka Ratu Kalou. E dua na ka ga mata tukuna nikua, noqu vakanakonako vakalevu vei kemunu kece na vakarorogo tiko mai na vula oqo ena kena veitalanoataki na yasana o Rewa. E levu era sureti, e vola era kere, koni mai nira osooso ena veitalanoataki ni veika kece sa mai vakayacori rawa. E rua na wekada erau sa mai katakata oti na vatavata oqo vei Doctor T. E dua na marama sa leqa. Na tekitekivu ni yabaki oqo sa mai leqai o koya. Ratou na qai leqai o koya sa 15,000. Era sa sarava tiko na page. Ni gauna mai leqa kina o koya, e toso cake mai le 62,000 na levu ni view. Dua tale na wekada sa qai leqa na yabaki sa, na macawa sa oti. E gone ni Cikobia. O cei tale na yacana, Doctor T? O Mike. Io, io, o Mike. Mike Douglas, io, e gone ni Loma ni Cikobia. Koya au vakamalemalekataka tiko vei kemudou na wekadatou na kena mai katuni na nomudou italanoa. Qo sa vaka tu e dua na legacy. Na gauna dou qai reva ya, ia, e dua na ka yaco vei kemudou. Sa ra na qai vakarorogo tu na itabagone ni yasana o Rewa. ena veigauna sa tu i matada, e. Keirau veitalanoa tiko na gole mai o vuniwai Vola Qereti. Na Siga Tabu sa kece, keirau tiko mai Los Angeles. Sa start na program, sa oti 15 na miniti, sega ni qai mai o koya. Au kaya vei Doctor J, start kedaru nodaru veitalanoa. A veimama tiko sa qai curuma o Vola. Curuma o Vola, sa mai talanoa na gauna sa oti kina. Keirau kaya, noqu raica e levu na tamata era vakalewai Vola. O kaukaua ni kai Viti, na cava me veitalanoataka tiko baleta na vosa vakaViti. Sa qai veitalanoa kei Doctor J, au sa qai tukuna tiko, isa, na noda vakaloloma, o koya na veitalanoa tiko qo, e, na veibeci, na lekaleka ni noda rai. Ni gole mai qo na wekada me mai vakayalomatuataki keda. E, se me mai vakaraitaka vei keda na ka eda sega ni kila tu. Eda raici koya ena rai duatani. Koya ko vinakata meu veivakauqeti vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na yasana vakaturaga o Rewa, na italanoa kece ni sa mai rogoca vei ira na wekada era sa mai katokatoni tiko na macawa oqo, meda sarava, meda vulica kina eso na ka. Ke dua mada ga na ka eda vulica kina, vei au e sa dua na isolisoli levu era mai solia tiko vei o ira na wekada. Vakabibi vei kemudou na wekada, na wekaqu dou mai vakarorogo tiko nikua. Au sa qai bolebole tiko vei ira na wekada vakarorogo tiko mai. Au kaya vei ira, kevaka sa na leqa o Vola ni mataka, o cei vei kemuni e rawa ni vosataka kece na noda vosa Viti? Mo dou qai mai na vatavata qo mo na mai talanoa tiko ena veivula taucoko ena vosa ni veiyasana. Au waraki dua e matata tukuna rawa dua na ka. Ka raici, ia na noda vuku lialia e tiko vei levu vei keda na iTaukei. Ia, ni o matasureti mo mai veiwasei, o waraki bau mai. Na gone bau mai e dua na wekada, se lewe wale tu na gauna. Sa qai levu na noda vakabebe, se na noda vakatikitiki, se na noda vakalewa. E dua e mai talanoataka e dua na ka, e. Koya au, e tarai au tiko vakalevu na vica oqo, na vitu na yasana era sa gole tiko mai na veituraga, na veimarama, me mai katoni na nomuni talanoa. Baleta au vakadinadinataka o keda na kai Viti, o ira na noda itovo na volavola. O keda na veitalanoa. Ia ko vinaka kina veitalanoa oqo, sa katoni tu. E? Kevaka vale ke oti qo e ratou o kaya tiko vei Doctor T, cava na yabaki qo au lako i Viti, au vinakata meu katona kece na veitalanoa qo. Noqu lai tiko mai na koro, meu biuta ga noqu USB vei na noqu ka qo, vakarogo tu na veitalanoa. Rogoca mada na cava e a talanoataka o Kei, baleta na nona vakasalataki ira na marama ena bisinisi ni caka yani. Oti au qiri sara vei iratou na tabana ni agriculture, au kauta sara mai dua na wekana. Au matata cakava e dua na bisinisi ni honey ke. Au kauta mai vei kena veitalanoa, au koya sara ga qo. Se kevaka au via matata cakava e dua na ka, vakasala tiko o Tusaki Tuisolia ena vuku ni ulutaga qo. Koya vei keda na vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura nikua, kevaka ni na rogoca na katokatoni qo, na noqu ivakasala vei keda, me kakua ni totolo na gusuda. So na gauna koya ko dau kaya tiko kina, bulia na Kalou e rua na daligada me vakaruataki na noda vakarorogo mai na noda vosa. A totolo na gusuda kai na calidi ni ka eda via tukuna. Warai na vakasama. E na ka au via vakadreti tiko ni cava na veitalanoa qo, meda levu mada na gauna meda dau tu mada vakadua, ka vaka tukutukuna tiko Ratu ya. Da tu mada vakadua, da cakava mada e levu na evaluation, e? Qo sa mai sega ni butiko wale ga na break na COVID qo, handbrake sara ga. Duru sara ga vakadua. Cava cakava? Raici iko tale mai. O qai tiko i vei? Io, o qai tiko i vei? Na cava sa cakava tiko, na cava e leqa, na cava e yaco tiko na kina ka qo. Toqo ni sa na vakarau biu tale na handbrake me baci gutuwa na matanitu. Ni sa vinaka qo, veitalanoa qo, warai dua tale na qai mai na vatavata qo qei. Rara dui gole kece vakadua. Na vanua na caka. Ia sa tu na vatavata qo. Meda dau gole mai kina, meda mai ilovi keda na iloilo, e? Mo raici au tale ga. Isa. Na cava mada e vakamacalataka tiko na weka qo ya. Ko a tukuna tiko vei ira na wekada mai na veitalanoa na macawa sa oti. Kevaka sa yali qo Vola, o cei vei kemuni e bola tiko me mai sosomitaka na veitalanoa e cakava tiko qo Vola? E? Mo turaga ni Rewa, o rawa ni vosa vakavanua levu, o rawa ni vosa vakanadroga, o rawa ni laqo vakanaitasiri, o rawa ni vosa vakacikobia. Ia. Ko na ka ko vei ka au qai kaya vei ira, vinaka cake me sovi keda me lai vuli, me lai muria na ka e cakava tiko Vola. Me sa vaka ga na relay, sa solia ga mai na bat na Vola, e dua sa vakarauta. A matatauri na bat ni sa guta. E vaka tiko ya na. Vei au raica ni vatavata qo, na noda raica tiko kina na ivatavata ni vuli. Ko vakamalemale ka vakalevu vei kemudou. Vakanakonako vakalevu vei kemudou na wekaqu. Na mai veitalanoa na yakavi nikua. Vosota ni me balavu tiko na noqu vosa. Au vakamalemale ka vakalevu. Vinaka sara. Vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara Lavo. Vakanakonako sara vei kemudou yadudua sara na wekaqu na nomudou bau mai ena siga nako nikua me tou mai veilaqaki. Rogorogo nako sara na veiwasei, levu sara vei ko ra sema tiko mai qoi, dua na ka na nodra marau. era luvuci ena vakanakonako, vei ko ra na sema tiko mai qo mai Amerika, e valu sema sara tiko mai Australia, Saki Veitogavi, dou bula, dou bula vinaka turaga naita, Sili Lomalagi, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai, vinaka vakalevu sara vei kemudou, vinaka vakalevu sara vei Noke Ratukalou, vinaka vakalevu sara vei Qei Api, vinaka vakalevu sara Tusaki, vinaka vakalevu sara Mereoni, vaka tale ga ia, vinaka vakalevu sara Lavo. Sa na mai tini na nodatou veilagoyaki nikua. Me vaka ga tukuni tiko o Master Vunidilo, na nodatou katokatoni qo sa katoni tu qo. It's a legacy. It's here for eternity. Vei ko ra na makubudatou, vakarua, vakatolu, vakava. Ke ra ka ra na qai bau mai me ra mai rogo, isa, o vei rau ga na koya e, koya o Qei. E? Sa ra na mai ra tabaka ga na vakasaribariba, sa ra na saravi koya sara, e? Ia, koya na, au vakanakonako sara vei kemudou na nomudou matataka mai na yasana vakaturaga o Rewa, me vaka e koya o Master Vunidilo, e valu keitou sureta na osooso, e keitou marautaka vei kemudou ena nomudou bau mai, nomudou soli nomudou gauna, o Tusaki na gauna qo sa ma, o tiko na tolu vakamukamu. O mute tiko, o mute tiko Ratu. Ma oti na va? Sa vo e 10 na miniti me va ka na kamukamu. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, io. Vakanakonako sara. Io. Keirau ma vakayakavi, vakayakavi, mai vica toka na wani, sa vaka sara noqu lewe ni vale, sa rauti koya qori qai ma moce. Qai vale ma moce, ma te taka na program ka na kamukamu. Rau kai Waimaro, rau kai Waimaro, kai na kamu, qori live tiko mai. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemudou na momona ni veika dou mai wasa. Tou na qai veitaratara tiko, sa vakanuinui vinaka sara vei kemudou vakayadudua ena nomudou itavi dou qarava tiko vakacakacaka, vakabisinisi, vakavuli, kei na nomu veibauyaki tiko Tusaki, ni oti bau oti beka qoi, o na qai bau tale i Korea, e? Tou sa vakanakonako tu ya vei kemudrau vakaveiwatini, drau na marautaka na nomudrau gadi tiko qo mai Amerika, vakanakonako tale tiko ga vei Qei, nona caka vuli tiko vei kora na marama, Qei, keitou sa loloma sara tu ya vei kora kece na nomu gone vuli. Kila ni ra marautaka tiko na nodra vuli vei Koko. Au nuitaka tale ga ni ra vakarogo tiko vei Koko, ni o Koko dua na qasenivuli naba dua na veivakatavuni. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara Mereoni. Mereoni, loloma sara yani vakalevu vei kemudou ena koro. Vaka tale ga kina vei iratou na cakacaka tiko na Fiji Museum. Vakanuinui vinaka ena nodratou veiqaravi tiko ena vuku ni vakadidike. Vinaka vakalevu tale ga Lavo, Master Vunidilo, vinaka vakalevu na dou laqoa vakadodonu, na nomudou nene tiko ra tiko na vakamataruburubu tiko mai. Dou vara bilo levu. Vinaka, vinaka. So na gauna sa maraica o Master Vunidilo na levu ni vakamataruburubu, tamani nene o koya, o koya va. Tauri iko, tauri iko vakamalua. Boubou dua e mate cabo na tubu ni dra. Kua ni olo maleqa. Laivi koya me ra vaka, ra nene, ra vakamataruburubu, qai nodra na. Nodra na i, na nodra nene. Ia, keitou totoso na. E? Ia. Dina. Doctor T, dau tukuna toka na isavula koro, e? Tauri iko. Ia. Sa vinaka vakalevu sara. Sa vakamoce sara tiko yani vei kemudou yadudua sara. Vakanuinui vinaka. Tou na qai sota tale tiko dua na gauna. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, vinaka, vinaka mataqali, vinaka. Sa, vinaka qei. Vinaka Moroni. Vinaka Saki. O ni loloma ina koro. Isa, o ni loloma sara na koro. Mai sota vakaviokani, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti na veitalanoa ena nodratou mai dabe tiko na wekadatou mai na yasana vakaturaga o Rewa, ena Rewa Province Forum. Mai tiko tale ga na kedratou maliwa o Master Kali Vunidilo, ena vanua vakaturaga o Nabukebuke, ena vosa tiko ga ni veivakauqeti vei keda na noda gadrevi vakalevu me levu na noda veilomani, levu na noda veivakauqeti. Qo na ivatavata ni vuli, vatavata ni veivakatakataki cake, vei na ivatavata ni veiuqeti. Ka bibi sara ga na noda veilomani, tekivu sara ga mai na noda matavuvale, ena qai toso cake kei na noda itokatoka, noda mataqali, noda yavusa, kei na noda itikotiko vakoro. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, ni na taleitaka tiko na veitalanoa ena vula icukicuki qo, ena kena vakananumi tiko na noda vanua ena yasana vakaturaga o Rewa. Ia na siga ni mataka, Ena vica tiko na noda vulagi era na mai lewena tiko na Motivational Monday. Ena siga ni mataka, au nuitaka ni o ni na sema mai kina ena 6 na kaloko ena bogi, ena sema tiko mai kina e dua na marama o Doctor Lorraine Tulele. E tiko sara qo mai na university mai University CQU, Queensland, Central Queensland. Ena sema tale tiko ga mai o koya ena veitalanoa ena siga ni mataka. Io. Au nuitaka ni o ni na sema mai me da mai veitalanoa ena bibi sara ga ni vuli. E ulutaga tale sara nikua, tekivu ga mai na tekitekivu ni veitalanoa nikua, sa lako tu mai na ulutaga ni vuli. Sega wale ga ni vuli ga na university, se sega ni vuli wale ga na veikoronivuli, vuli sara ga ena koro, vuli tali ibe, vuli tali tarakuka, vuli tali ibe, se ka ga cava ga o vulica, vuli teitei. Kei na ka kecekece ya eda vakauqeti kina na veitalanoa totoka ena siga vinaka nikua. E mani totoka vakaoti, e matata ka momona na nodratou veiwasei na wekadatou mai Rewa. Inoke Ratukalou, o Api Kurusiga, o Ratu Sakiusa Tuisolia, Mereoni Camailakeba, Lucio, vata kei Master Kalisto Vunidilo. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni taucoko sara ena vuku ni nomuni sema tiko mai na veitalanoa oqo. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara. Ni moce, ni moce mada. Isa, vinaka, vinaka vakalevu qei, vinaka Mereoni. Vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu. Vinaka. Isa. Sa donu, toka veitaratara tiko. Ni moce. Io, vinaka. Ni moce.